talo fatu le nganga whaalualu. Le nei vaenga o le aso, le so atu pea o le tautua al si ufonga le taia fau. Malana toi whaawa wina le nei aso. Awa lo tātou parewhenga iai le tautua ina o lo tau paia ma lo tau mamalu. O paia o lo tātou tunu o i ona i tū te tele. Ia, mai lava i mango te tele se i o fo i le whanawiti mātou te ngana whaatulou wai, tulou i lau whaafonga anga mo mātou whaatalo whaatu, talo lava. O sa lava ma whaingutalo tātou tunu o ia, nunu watu. I whalu polu te tofi o le tātou atunu o la lātou whatu ainga tausi lea. O le whaawawina o le tautua al si ufonga o le taia whau le nei aso, e alo maia o lau tau au auna le nei o soi fuaina set sua. Le nei fo ua mafuta mai le na fōa whaasala launga le si ufonga o le taia whau tutono o na poto au tū le tala whātai o le taulanga o Long Beach, LA, California nei. Mo le toi so ina atu i le nei aso. Vai atu na i tūlana o tau mafuta ai i le amataina o le tautua al si ufonga le taia whau e pe o na tautua atu ai le whianga o whaatonu le sunga le li au au tuila epa sua whaafutai sua i alo maia o le tātou whianga i atu fo i lunga o pe au o le ea ia te nane fo i o le YouTube pe o na liliuina mai ai le unanga le si ufonga le taia whau le nei aso si ia whaamai aina fo i le nei whai tūla o le mātou tautua. O na tūlanga whale tonu o le Facebook live e pe o na māsani ai o na mātou tautua ina loutou pa ia ma loutou mamalu. Tonu o le mafuanga lea o le mwhai e o na mātou whaawawina i lunga o le Facebook. Le la ua mawai lea wanoa i lunga o le YouTube. Ia, ma ua le mate ia le la mepa o le fia tautua pea awa loutou pa ia ma loutou mamalu. E nei la ua mātou tau mawhai atuai i le nei aso. Ia o nisi fo yo le atunu o mwhai o na mafuta mai e mātou te whaafeiloa i atu le ngang whaaloalo talofa lava. E ngata i lea ia i tu o tāwha mamalu o lo tātou atunu o i le ai mātou te le whangaloina i fo i o mātou fia whaafeiloa i atu i le pa ia i ekalesia i o na tai sunga i whaafengainga ma whaletua i te nane o sunga i toi ina mwhaletua sunga i sea mwhaletua i te nane fo i o fionga i le aki e pikupo, fionga i pātele, pa i o le itu aingsa, sunga i le te akono mo lantou whaletua, whape fo le vasenga fso swani mo lantou whaletua. Whawhilo atu le ngang whaalualu, i sunga i Prestene o Steak, sunga i e pikopo mo lantou whaletua, fso swani mo mua ma fso swani lua mo lantou whaletua, ia mani maave ese mauarungai le nai tu o le kalisia talofa lava. Ia le tātou, pai me whaasolo lava, ia, i porkalame o fuaina o le nei aso, ia o le aistaimi lao na o tautalangia lea, ia le tātou fo isi tātou pese lea, tātou te wheiloa ia tili ai pēa i le nei vaenga o le au nanga le Facebook. Oh
O le ua awhatonu nei le tulai ono i le nei aso lulu o le na aso sifuru mo le tolu o le masina o mante lua fe sifuru mo reiva. O porkalame fofoina o le nei fiafi i le tautua wha awau o le sifonga le tae fau awhare tulai fitu ia o na o tō whafonga mai lea ia i company foi ma pisinisi o lo lango ma losi mai le nei tautua ua mawhai ai o na tātou whailoai ia mo mātou Asia se tupea i lau tō whaafonga mai maota malawa e tainane wha o vaenga ese o lo o tō maua mai ai le nei tautua. Tale tūlai walu, ia o na mori atu lea o tātou tala mai lo tātou tunuu, ta pena ma tō whaatisia le fionga ia tau wā lalo vi ta fua, o na whaasolo ia lea o tātou maaftanga le nei pō i porkalame e pe o na muri mai ai sofina ngalo, o le winga o le vaenga. Ia, e te whaafafonga ina mai a tātou news ma tala mai lo tātou tunuu, o ni tala whaalelelei, ma ni tala e te fiafiai, tu atu lava i lo finangalo po ngā wheo tala e te fia whaali mai Yesu finangalo ma e sau noa iai e le tu ia le vaenga o tu langalana nai pe o na whaingo i nai le nā porkalame o sau finangalo tātou te whale ma whelafulafoa iai i tu langa o iai me o tutupu i lo tātou tunu o mea sa tutupu ma mea o le a foli e tutupu e pe o na silo fia foi ia le tu ngase o lo iai lo tātua tunu i nei ona po ona o le fina wina lava o le ami o tonu e tusai ia matulanga e pe o nāli ali mai tai o lo o tai ia le tātua whinga malo le nei vai tau ia ona whai wina i foi lea o porkalame foina o le nei po i le tātua porkalame whale nguu o le saafia le whai oa tūlanga e tāpena pena iai ia o se vaenga o lo fital noina i le nei aso se o tātou toi tala noa i le tapena ina o whalawe i to tonu a inga o le tātou tunu. E pese ia o le nei vai tau i o whaasapa sui a le alu i mea e wa manatu le si o whanga le tai o whaumaran porkalame whaaleanga nuu le nā o le saafi le whai oa se ia watu fwoi ia ni nai vaenga fwoi o maua i le nei tu ia tātou te whelafolafoa i ai i tūlanga e pe o nei ai ia le whaanoanuanga tele tū maanga o na tātua tunu ia ma leanga nuu o Samoa ia ua leo toi ai lava se tūlanga ato toa e pe o na sawai po mawai o ni sianga nuu ia ua whapalangi au na whai ia au le au ngā le nā o le toi whafangu atu o le siufonga le tai au fau e ala ilana porkalame le nā ina ia toe me tō manatu iai o le mātou au nanga e le ia mātou se atoa a le whaali me o lo whenangalo ia watu maso mātou vai ia o na mawai leo sa tātou mea ngā ia ma se mele lei tātou toe fotua iai toe ti matai leo penga ia tātou tū ma tātou wanga o tātou tofi mai lea tua leo whane minute te aineli tu la le afa o le wha o le a tu ina foi se tātou musika lea pa no fongo fie ina i foi finangalo le nei aso e te nane fo le mana vai o ngā luenga i to tonu o le nei atunu o le nei ai o Long Beach usi mai whafonga Say
le siu fonga mātango fie le nā o le tamaita ia Marina Davis, ia malana whaafia fianga le nā, o sa afia finga lava mō le Samoa, o le atunu e pele i o tō whinangalo, ia o so mātou wha moe moe foi. Kei lao na o tō whaafonga mai ai, o le ua toi luas fun mo le tolu nei minute o na tāle o le tūlai fitu. Mo i la tō whato a maua mai le tātou whaasela launga. O le nei ua li liu mai le au nanga alo whare wale se o le si uwhanga le tai au whau i Portkalamea le YouTube. Ona o se tūlanga wha le tonu o lo o iai le Facebook e pe ona na māsani ai ona tātou mafuta ai i le aso ma le aso ia le ngate i lea ia o le telefoi o paanga ia atono o tau sa ili mai o le foi e mau atu o le ai lava ma se isi lava au nanga wha le tio ia e māsani ona whaonga ina le Facebook ia o toe mawhai ona au ina lo tau pa ia le nei aso le la ua mafuai o na whaonga ina mai le YouTube i le nei whale walesi ia ina ia aua lava ne i whaale tonu poloka ina le fia tautua pe i lo tau pa ia ma lo tau malu tonu la ia le ia le tūlanga fui lea ia o le longo atu pai wa e maua mai o iai nisi o lo tau sa ilia mai le tātou live le nei aso o le ale me o whale tonu ai ia o winga o le Facebook pa malulu atu e leo se whale tonu o le tātou whale walesi ia o tūlanga e pe o na whaonga ina o mwhai e on tātou mafuta i le aso ma le aso ai ona ua whale tonu ia o le alofa o le atua ia lo ia nisi awala e whaawa o i pea ona o mātou tautuaina lo tau pa ia ma lo tau mamalu mo tūlanga e pe ona masani ai. Ia ona longo i nātu lo tau pa ia e tātou Portkalame fuafuaina o le nei aso tāle tūlai fitu, ia o tātou whaalinga whaapisinisi a whale tūlai fitu, ia ona moli atu leo a tātou tala mai lo tātou nuu o tūlanga e pe ona iai, ia le nei whai vai tau, ia o le whai o mai tauina, ia ua o lo suru pele la, o le ua toi luas furu minute na tāle o le tūlai fitu, ia e pise i e fōringa mai, o amata lava o na iai le fisuia inga o le tau. O taimi o mawai o a iai le o ngā tutonu o le tau malulu o i le nei vai tau, i le nei tūlangi, o lo mātu no nofo ai, ia o le taimi le nei o au fitia i le pōngi sāma o le pōri uli le nei tūlangi. E pita iane, o le nei au mautinoa, e wa yefi suisuia inga o le tau i nei aso o lo va ia pele susulu le la ia maua ai ua a mata ona paolo le teleo tu le ei ai ua nga ifo fo ua solo ina nga ifo le la wa o i tu la soli atai ya nga luenga mamana le tua ma fe suisuia i mei fa penalo na lofa e ala i mea ua fofoina ma lo tō soifua ma so mai ola. O tūlanga la na o le ua mai tawina tō se fulu ma leiva minute o na tāle o le tū. Itu, iau se mai al whaafonga. Tātou pesenga foi nei, ia awala foi ia le mana vai o ngā luenga le nei i tūlangi, ia ai te nane o e ua amata o na ilunga o ala o le whaatinoina o wheau ma ngā luenga o le pō. A nisi fo i tūlangi pe o New Zealand ma Australia o lo tu maupea i tū la tau a mata o le nei aso ia po o whaasavaria fo le tau loto inga o le aso si mai whaafonga e se nei whaafifia ina ilo whina.
talasi ole neo langa na ole tuolava to atasi na fofoanga fa amo ilevao ku ale bala bala na olo na lofa na tela e mer malava au o mai leo leo ti ilele found the huta ulele tu me uma au o mai leo leo ti ilele found the huta ulele tu me uma si ufonga na le ufai pese le niva. E ma le latu whawhiawhianga le nā. Ia e whaano whongo fia i fwoi langona e pe o na iai le nei taimi i le toi whaua wina o le tautua le si ufonga o le tai o fau. Mai tau wina ia o mafuta mai le te mai tai a Sosefine i kose. I se i e lo i eise si la fia le te mai tai i le nei ai tū. Lo o sau noa mai whaaftai lau fitalenga pada so i fuaina. Tautua tunu. Tautua whaata mali. Ma lo whaafeiloa i mai foi. Mai ona whinangalo. Ia i o whaiva masani. Lau fitalenga. Tapua i le mamalu o le tunu. Ma lo so i fua so se whina. Ma lo foi le lange mama whaaftai. Ina ngalo foi e pe ona whaafeiloa i mai. E nane foi o
tūlanga e pe ona e sauno ina e iaso. Tau fōlinga tau wavala mai ia ana o le suafa. Whaai ue māsani le iai. Talo whātu le mamalu o le whalalanga klopo. Pese i o ana lea. Atono e. Ia. A whai e moni au ia. Mā tongo fia tele na wā. Ia se o suafa lea ua tātou mafuta ile ne iaso. Talo whātu le mamalu o le whalalanga klopo. E whai tofi ma e fionga ia tole a foa. Tina papaloloa, beautiful maina. Talenga tapunuu ma ne maave ese o tausala o le whalalanga klopo. Malo lava, whaaftai, o le la ua maua atu so fina kose. Ia atono o se isi o suafa lea. Ia o tamasani ai lo suafa pe o na tatu iai tūlanga o le Facebook ma ia ana ia ai e matangofia uma o suafa ioi na e matangofia na wa lea fafine o le tua e pe ona soifua mai la o fionga e mal na foi ua fa sopolo foi ar pa io lo to ala tonga falalanga klopo i lau fa felo ai seu pepe tau vau talo falava lo to fa so foina atono le wa mai umaia suafa matango fio lo to maftanga e lo fionga mo tu e le fo ma watu ya wa te mo mo ne wa mai ato ai le suafa o te mata ya seu ya puni puao tau vau ya masionali ya tasi ya e la o ma watu le si ko meni le la loifo oni lava lau sau noanga o ana kose so fina o lo ngole e fa ngoa ile passport ma mea ale education system fa aftai lava ya malo fa aftai o me sili lava ua mala malama tu lea tūlanga e pe ona momoli mai ai le fina ngalo ya malo lava pe ya ona tautalangi le temi o mawai ya o wale mai loa po le alime o tupu le Facebook ai pe ua mana yo foi le tatu wanga mai ile nei malai tatu filo ai ma tatu mafuta ai e talo fai lo tofa le to sala au le le o le falalanga klopo puni puao oni le io wale mea ia o te tau foi ona fai se sa iringa tau sala le to falalanga ya po ai le mis falalanga ile nei to sanga ya ai fa ftai o le na ua maua mai ya longo atu ina yu tatu na i tofa fine o na yu to uso o falalanga klopo ya le nei foi malai o tatu ta alo ele ni fiafi ai fa ftai tele lava o lo to lango malosi mai pea e ma lea wo o mai le nei malai lau to sa ilinga ya i po nga fele me o pisa o to ai to ina ya fati nga yu to fina ngalo ini sistemi ai usi mail fa fonga ya tatu fusina peselea o tatu au fia ile ni fiafi Papiao
tala Ia pa au e o le tai tai au se I o lele atu ai Nga o au I le anga sunga watu ai mai O le manu au Baila au ilo uanganga E te kisi au limalia Ifa alele mai ile matang Ele anga sunga watu ai mai O le va afi Au e Se ifa I mai sau Ayuli mai kasama E tua ini mala Tua imanu Sau fungala upele Sau masina ipubai malu Se inu ane ai Sama olenu Whawhiawhianga au whaipese sui filoi ia tainane fwoi le grupu na ua whaingoina o le Love King ia peo na latu toe usu ina atuai ia amata mai ai le manu o le vaveao so mai ai si pese tuai o le tātua tunu mātango whiana wā ia le toi te wina fwoi o na ia fwoi whātunga lo tātua tunu e peo na masani ai o le ua toi whāne minute o na tāle o le tūlai fitu ia a tāle tūlai fitu o tātua whaalinga whapisnesi o na tātua mafuta ia tua ia lea ia mo nisi foi o porkalame fofoina ia o mai tawina foi ia e lo fa vai foi pe fa temu ia ngā luenga masani foi mo le tutua ia ngore matua ua tenani foi o la lato vaenga le falalanga global e uia na le to luala ua le nia fiafi ia ai o le mea moni alea o le tangata fia tutua e ma eu foi le matango fia foi o lautou lango lango e tenane foi o itu o lo o fia mawai foi so sao awa le fa fia ina o lo tato tunu I vaenga ese o au iai le tautua le ni fale wales ela iau tu fa fia mo le tuele ngang fa aftai ma lo lava le fa fia ma le sau noa ya ia ona o matu Poi laua ma futa mai ia fionga ia tau talatasi a fualo ia ma lo lava le soifua ma aftai lau fionga e tusai foi o le lango ane ia I siau mana mea le na ia malana sau nuanga ia le teimi o le ava ia foi e iuli ane il tina ia ai pula oe au le wete a e lungo se pou Ioi, ina nei whaale lango le whaisi malulu, ioi. E whaaftai tele lava I le mafuta mai a tasi, aro le whaatu e au nanga I le nia fia le sufonga le tae fau. O tūlanga e peo na iei le ua maita watu, ia ua ngoto unga I funei la le la, a mata o na lafo mai au o le pong sam, o le polioli, e tau fitia ele nei tūlangi le talwhātai o Long Beach, ia o loo mātou ngā lulu e matautua ina atua I luto pa ia malu palu. Ua toi luane minuto na tāle o le tūlai fitu, o le fitu, ia, o le auto whaafonga mai ai, e pisi nisi fo o loo lango malosi, ia, ma whai e o nao tātou mafuta I le neia fiafi. Sofina, I'm sorry, dear Anna. Sofina Kose, I think Tausala are trying to describe how to get into here, but they will be here soon, okay? Olele, talo pe iai la latu, tau mawhai mai, ia, onai, o anga fo ia ni meo,
o Facebook. E aru fo isi kai mi fasala ve mai ka ko. Ale te ia ua poloka a tole ne yaso o le ilopo la me o tupoi. Ai whaaftai le YouTube. Ia o le a te tala mai whai to toa mo tātou. A tātou tali ia. O le ale te me tau nuk mai e whai ngā malanga. Ia nisi fo i o sui. Ia o tau sala la le lei. O lau tau whaala tonga le whale le langa global. O le ua toia o ni nei se kone. Ia o na tāle o le tu. O le ia o le nai whaafeilo iane so fina ai lau fionga tau taltasi, lau fionga a fualo. O le au nanga al si ufonga le tae fau. Ua a whai au na o mātou o atu ilo mauta malu lawa. O lunga foi o le ala, malanga inga i fuafuanga whai le ainga i tainani o ngā luenga. Ia po tonu foi o lo whai ngā luenga, maua sina manoa tātou te whailoa iai, i lunga o leo penga te whai langi ma tūlanga e pe o na au na atuai lau se whale wa lese o si ufonga le tae fau. Ona o le anga le lei ma le lango malosi mai pea anai pisinisi sa moa le nei o lo whatuina i le nei talafantai ma le nei vaenga o South California. Ia po California i saute. O le pisinisi la le Paradise Market i le aio Anaheim. I lona tua tusi le nā tolu tasi West Lincoln Avenue. Ia ma le tautua le fionga ia le atu iwa o le i Kristo la so au. O le whale o loa le nā to a mai a o na fausia, pa le leia vaenga mo le whaateleina, ia wala mfoi le soifua fia tautua pea o le ata mali i o le atu nou. I le o loa la o tāu mafa, e te mawai tāu mafa si ato o tanga talo mai lo tātu o tunu, ia e mese ai foi o na ia tu motu tua o iai o tātou pe o le atu nou o fiti, mawai a la tu talo, ia o fai, i so se tu ainga fai, o pateta i tanga pateta ma tanga aniani, tūlanga ma wa ele vainga. Se tau e wha mali e nai lo finanga. O le tua tau mafa tu aisa, a moe o pipi, o moa, siu pipi, usa so sisi, ia ma tūlanga uma e wha mali e nai lo finanga lo, a o tau sa ilia vaenga mo tau mawhatanga. O le o loa tu apa, iai pi supo, mai leono pauna se e tau lava le sifunu ma le lua au nese, i so se tu a inga pi supo. Pusa apa eleni po pusa apa pirikaki so se tu a inga o lo mawai fo il ape pe, apa lau pele mai fiti, apa ua tu ulu wa hausia el company o lo la umayele ulu, na la ua tu ulu fo ia, tu apa fo ia tato ulu, ya mai nisi fo ia tunu o le Pasifika. O le vaenga o le whale o lo iei la ei, ia maua ipu le tasi ma pea mo te maita i so se lanu, o se kaili mātanga o fie whaneo na po, ua teu ina le iei la ei mo te maita i. O lo maua i foi o futino, ia ma a loa moa li, ia whaitanga ma ilia e suru i fuspa u moa li, ia i so se la po a lava, ia ma e o lava i le whanawiti. O le vaenga o le oloa o mea taulima, ia e te mauai a ato mo te maitai, o sei so se tu ainga, o le la poa, o le whiololo, o le leititi, o iei tau li maunga, ula i so se tu ainga, o lopa, o sanga, o sisi, ia ma so se pu alava, e whatasi ei ma ula kukui na o lo mauai. Iei tau talinga, ia ngā o sia e le poto whanio na poe o tātou tangata, mai vaenga o mea o le nātula, e pi o ipopopo, ia o sisi o ngai tai whale mapule ese e pe o nei iai o ai ula nifo mo le tupao te maitai e te nane foi ula nifo mo lii. O le vaenga o matai, ia, i alato me whainga luenga masani, ia o lo iai alato timu sa salama alato fasolo o ula fala lanu mumu, ia mle ula fala lanu ena. O tau mawhitanga o le malu o le tai au, o lo maua keke pua, half moon pies, German pan, ia manisia vaenga, e te asi ana ia le tai au mamanu o vevela longo mali ai tau mawhitanga ma malu o le tai au i to tonu a inga. E le ngata le whale o loa lea o vaenga ese o lo whatawina ai o le fionga ia lea tui voli i alo iei fona maota na mo le tausia ina o ngase lua o na maota o lo iai
ia vaenga na e pe o i lātou ele ato toa le manosi o le mafufau, ia whapena fo i moletino. Ia te nani fo i o isi o na mauta o loo tausia ai tangata mātutua po le au seniors. Pa ia lau tausa i lia vaenga e pe o na mo mia e fiso swani mo le au mātutua e se ato toi whaatali ai. Se ato soifua māsalu salo ai i le tautua au tātou tangata. Ia e wala wane i le telefoni le nā fitu tasi whaalua tolu ono, 5 Ia o le telefoni le nā o le ofisa, ia po le cell phone, i tasi wha 5 walu 5 fitu o. Sili iai, tala noa iai, manino ato toa ai, i vaenga o lo tautuina ai lo tātou atunu o, e le fionga ia le atu i voli i Kristo la so au. Ia ile aile nā po le tumalo le nā Orange County, ia e o loo iai tonu a le pisinisi a le fionga ia le atu i va. O le ai o Long Beach, ia o loo iai le au nanga le nā El Rubio Stuna Canceria Market, i lona tua tusi le nā 5 tasi o Long Beach Boulevard, i Long Beach nei, California. Ia, e te whaafsota iane iai, ia, i le va, tuli manu tonu o le 5 Street, ia ma Long Beach, ia i le zip code na iwa o, walu o 5. O nisi vaenga e te fia manino atili iai, ia o le latu telefoni le nā 5 whaafitu tasi iwa walu. Ia e so o se vaenga wha polinisia la vau tau mafa. Ia e te maua i le unanga le sunga ia Rubio, ma le whaletua ia fau le leisi wao vi mai. Ia o le sunga ia Rubio, o le tama whanau fo i po se alo, ia mai le atunu o Mexico. Ia ua mafuta nei, ia ma le teine mai palauli i le motu tele i salafai. Nā la ia le tautua le nā vaenga ese o tau mafa, e te maua ai, ia talo fo i mai fiti, e whapea fo i matalo mai le tātou atunu o manioka, ia o umala, vaenga ese o i tu ai ngā whai, e te maua ai le oloa. O lo iele nā tu wharainga, pitu aso le vai aso, uka ma whaavelaina ai tau mafa wha Mexico. O mea tau mafa wha Samoa, e peo na masani ai, ia e maua i le aso to aso whareile, aso to nai, ia ma le aso sa, te tala ma le sifuma le tasi le tai au, e ta punia i le tulai ono i le afiafi. O tau mafa tu aisa, ia e te maua i le maa moe ma New Zealand, ma le paka ma New Zealand, moa, usa ua maa moe, ma whai foi ona whatau rusi, ia e le au nanga, a le sunga ia Ruben, ma le whalitua ia la fau, ia mo le whaamali eina ato toa lama o whina ngalo o lo tātua tinu o lo iai le Western Union i tono le au nanga le sunga e le li Mexico, ma le whalitua, ia mo nisi vaenga e whalau tele ai la tautua, ia wala fo le whaamali eina o whina ngalo o le atunu ia mo nisi vaenga e fia mana malama atili ai, wala wane le telefoni le na 5 whaafitu, tasi iwa valu, ia fiso ta iane, ia ma lango ane le tautua na yo tātou tangata. Ia o pai au tau sa ilia sau ta vale fau le ni taimi, awane alo, o le au nanga le nei, e fiso soani tele mo oe a whai au whale tonu o credits, wa lava vaenga o lo sai tia ai lau sunga. Ia, pa fiso ta iane le sunga ia ike, ia po aik, ia i le pisinisi le nā ua o le performance auto sale, i le tuatusi le nā tasi 5 o East Whittier Boulevard, ia e Whittier, California, iwa o ono o tasi. O contact info si vaenga le nā i le ofisa o le latu telefoni, i maonolua ono iwa 5, ono iwa o. Ia po le telefoni whea vea i al sunga ia ike, iwa o iwa, ono tolulua, ono 5, ono tasi. Pai alai te fso ta ia tu le telefoni, awane ngalo o lo iale la tu code number na, ia po le ingoa le na o le MOA, ia po le moa, just mention it, ma wal discount, ma le wha venga e tu langa o mana umia e le fso swani. Ia, o nisi na ma nai company na, ia o lo lango ina ma losi le nei au nanga. O lo o whawheloa i mai whoi, le fionga na mtua le fionga ia so fina kose,
ia i sunga le whaatonu o le ni au tanga. Talo whaatu sunga le whaatonu tui la epa mo le wharetua, malo le soifua lau le lei, ma le tau a tai, whaftai tele lava i le whenangalo e peon. Ia o le mai tauina, o to tele lava o lo tau sa i lia tātou i lungo le Facebook. So soani atu iai, talo sanga ina maleangang whaalualo, e mai tau atu ai langa la ele mawhai o na whai tauina se kōmeni, e le vave te le whainga le YouTube. Ioi. Ai. Le a vai foi le ni teimi se tātou pese o le ua se fulu minute e te ai nei le tū lai fitu. Si mai la whaafonga.
minute te ene le tula fitu. Ya, malo lama le sau noa Sofina. Ya, wa maita watu fo ya ono lo. Ya foi na inisi vaenga te tau no fatinoina. Ya, e pe ona e sau noa le afa pena ona fai. O le nasa au tau whaafonga mai sa moa. Ile si ufonga matango fia o le li ia mauto tasi a suao. Ia malana whaafia fianga le nao lau pele ea. O te mana tua le soifua whaafia o le nia li. Tala vau o le atunu. Whapea ia si fo i lea e toi mana tua ina. Le te maita isa pese fo i ona po mamai. Le te maita ia Janeta suao. O le tinala le nao le sunga ia mauto tasi. A o la ititia le sunga ia mauto tasi. Ia e tai pei fai ao le tele o alo mawhanau o lo tātutu. Ia a mata mai tutonu o ngā sā, matulanga wha e kalesia. Le a o ina fo i o alo mawhanau le fo i me alo wha le atua o pesenga. Ia la inana a mataiona tapu e mai le o langa pese, ma le soifua pese fo i o le sunga ia suao. Le ala na tai ua ina o ua matua nei fo i la le ali. Ai pi whainga tau na tele tonu ina o mauto tasi o se alii. O no lona si ufafonga. E to te le ala nisi ta maitai fo i po nisi tina. E le i sila fia mua le talaanga le soifuanga ia le sunga ia mauto tasi. E to te la ila to i le tele tonu o se alii. O no le si ufafonga o le li. Pai o le maua lunga, i se leo se teine. Pia lai whapena o le tangata. Ia, o le tangata o le taleni. O le vaenga whawhiawhia i o matua fo se li. Pai se ona ainga. Ia, ua iai fo ina i o la alo. Ia, atonu o nisi fo ia tama ma teine pepese o le lumanai. Ia, ona e tupunga mai i tangata whawhiawhia e pe ona soifua mai le tina ia ia neta le tamaita ia Janeta asua pe ona sua farana sa lau silafia i ona po mavai ia mau o mai ia mauto tasi ia o lo pepese foi na isi o nauso ma si o latu fafine ia o le se ainga talenia i me alofa le tua e ala i fafifianga ia le na tonu ai pe ona sa unua puni poa e so mata miti le tina Aftai o le nai te silafia ioi o le au ainga le nā o le au masi aso mua ma le au asuau i le fioanga o si umu ia o la lantu i kalesia le nā o le au pa i o aso e ngatai ia e pe o na awai foi lau fionga foi le tausala o le si palalanga klopo e pe ona e sa uno ia puni pua e whaftai o le nai te silafia. Ia wa ule toi maua nei la se tala po ngā wheo le lalolangi nei o iai si mawhine ia Janet. Ia a una i o nalo na o tangata pepesea. O lau fo i lātau mate ma si a ulo whaale a toa. Ia i aluma whanau se ali o mautotasi. Tono nisi ia tangata pepesea i le lumanai. O lea ua maitawina se fulmalaiwa minute te ainele tula fitu. Ia la toi whaasavaria fo inisi a tātou fuafuanga pē sanga so i whiwhilo i whanofongofia i fo i o tō whinangalo. So I live by
le tau sala leo pia leo wasina loa le tau sala Samoa Atai abagaitanga le fatia la pesefia fia si batene mana ya sia usiva etio ole tupu na mama solomona le mama si ole la lei o sepa Atai abagaitanga le fatia la pesefia fia si batene mana ya sia usiva etio ole tupu na mama solomona le mama si ole la lei o sepa se mali e maminoi ile que se fa amali uliu fa amane la uteula e samo moniti ile atunu awala utofia e mana tua ola anaba mai anamua ne ingalo la usiva Samoa ayotama tu se mali e maninoi ile te soka amani uliuva amane la uteula e asamo moniti ile atunu awala utofia e mana tua ola anaba mai anamua ne ingalo la usiva Samoa ayotama tua ia e mana tua ola anaba mai anamua ne ingalo la usiva Samoa ayotama tua Ma tango fie fa fie fianga au fai pese le ni vaenga o le aso ia e fa no fongo fie e fo ilangona ma manatu ia te nane fo e o fa fie fianga e pe o na masani ai ia o le falalanga klopul. Le la o ma watu le saunuanga fo ia to fine a puni poau. E pise ia na utau matea ia stamaita ile o ia neta ia po o lona suafa pa langi le nai pi on fa ingoina ia na lipine i teime o mawai ia o Janetta suau. Le la o fa ilo mai ia ua maliu stamaita. Talo fai. Lona winga maliu tala vou ala ia le tamaita ia Janet. O nai o nalo ia pepese uma. I o le li le na o mauto tasi. Ia. Le fo ila ua maa ua le fa matalanga i pe mo ia langa e fo i taime uma vai. I fo ina i tina mana i tamaita ina o fa matala ina iai. O mauto tasi o le tama o le ali. Ia le fo ila o matune le pese ia e fesili mai le tamaita i aiti. Ia po o se teine le na pese. E o fofongia foi mea no fa le tua. Tu fa ese lana fa soa. Ioi. Ia ai fa ftaila o le o maua. Tu te mana tua, te matua ia neta. Ioi. A matua o nga fa tasi teimu mamai. Ai fa ftai mo le fa alinga. E ona mai le maita ia puni puao. O le ua luas fulmore 5 minute te ai le tu la fitu. E pia ona fa malawina atu ia tatu porkalame fofoina o le nei pou. Tali tu la valu. Tatu tala mai lu tatu tunu Samoa. Le mai loa o se fesili po le nae mai atoa alo finangalo ioi. Sawa oi o le tama.
li ia sunga ya mauto tas ia ua fai na io nalo e mana tua le au nunga li i laso e u lima pe au le awala tele ia le la ua mau atu salula o ila le la tama fa matala atu ia e mana tua le fale tua o le li aso fo o popo fo o le ununga li il sunga ya mauto tasi molon fale tua e u lima e pia o anga fo ia tangata o nisi atu no pia ia a matana pa manuia ina le ainga mauto tasi masiona fale tua ua maua la tama ia toso ile taamale ia ua fa popo atu lisi tama ua fa pena o loina to telea ne ale fai numela ia matalona maua le tūlanga fo ilana iurunga li ia soa ia tava ia utala i titi e mua i lumar koe inga ai muri a kui kore lo makua e pe o tūlanga lana e maali e ai la taitava ai ile i winga fo il sunga ya mauto tasi masiona fale tua inga maka o lima fo i paita maiti ia o fa tasi am tau ave ia o fai au akele i fo ngumela mua mamawa leo asua o mauto tasilum ai muri aku sitina ia male ano le tamaiti le tua ia ale la mawa mai puni puau ia e to se la mo le lua o lua lo puni puau pe oi e to o lua na mafana o ia le leila malo fa aftai talo sia lo fare pui ni tamaiti ai fa aftai ia ia to 12 minute ia on afaleo le tu lai fitu na vetele ale temi ia tatou te tala noa lai titi ai vatu foi nai fa fianga a foi pese su filoi ole vai na foi o foi tatou maftanga le ni fiafi o si melan fa fonga o le isi le ni tatou fa fianga la memori atu
tonua o YouTube. ina fo le fonga mai ya nisi fo le tunu o la tu maua mai le ni vaenga o le swinga o tūlanga pe o na yele tau tua wha o si fonga le tai o fo le ni yaso ia ma pesenga longo malie o lo yai e o maua tu ia o finangalo puni puao ia malo puni puao tala la usiva sa moi le mafe e ua oli atu se velo lunga la u nifo le oti oi nifo oti vili lava ma toi lava a le pa u ilalo ya o ia o le mesidal na u pa u a pele pa u a lo lava puni puao a wa ila ola lo tatino le pepi o iwe ai mane mako fala langa klopo po ai e lofa mai la kasiva e lava ua le ai lava maseisi e lofa mai na oe oe te atunu te titi atau nu atu ia isi fo e o lautou mafutanga ona e malolo ale ai fai latou faafetai o le mesili lenā e lelei a lau vilivili lau e le nifo le oti malo o le ua itu tolu sifulu mo le lua toe lua sifulu mo le valu minute tale o le itulae valu a tale itulae valu ona momoli atu lea o tatou telefou mo loutou faafofoga mai se si foi nei o fatunga tuai momoli atu e toe faamanatu i le faafofoga ona masalo a ua na o rekei ama pese rapi nei ona po ia usi mara le faafofoga le suga ia lau vai tua ia laine la oso Maria tu mai si o Maria foi Maria foi Maria Maria Elena lo lava ilo mustele como le fale o le fale ole na o le monele ai afai di toi sa e chele toi boy ai o boy la le pega o sa chele te fa o hai no se apa wa como le tingi a caratini ole boy ai si o lo ara mini Maria boy Maria Maria boy Maria Maria what telena ya pola po pai mane no mo tangata a big ole au ya te au and now me pelo malava e o toi lava lo musu e le te lo mutu ai oi na vai ne lo
moe e le toi o la bano uli mai a te oe ai a fai e te toi mamuru mai te le tu tango e fai se me ai o tu fia mana oi se si tama na oli papatu ai o mata Maria boy Maya Maria boy Maya Maria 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 Tamel with it o sila ba ai paeta pae masalo no e ai tu Maria Sabaya o matuale patuanga vai e pele meno e si pele sa salapa o tele foi que o mi mapi Pepe ti bua mo mo con chau te iwi e te watu mati ti pino ina ina isara e ule e kupito Maria boy Maya Maria boy Maya Maria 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 salole a el malanga ita pau Maria o mana fire big e chana le policia le company samo ele ba alele Tele popole se me ai malanga se la un po' se me in un mezzo ma fa e so si oi fa a pele pele e te ne avio le leito e tai pepe Maria boy Maya oh Maria boy Maya Maria e tu mo pele ma tango fie e so fu a chacho lai e tu no le vai no le che lo pe o sa ma lo ne ngoi loi to afile mulava e atu tu shomo tangata yo no tu fa mangalo e alo fani tangata uma Maria boy Maya Maria boy Maya Maria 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 Tolus furmare valu minute te aine le tula fitu toi luas furmare 2 minute ona tale o le tula valu. Ai fatalo fatu e le sunga ya malo ha kai. Ya malona finangalo e pe on faadia o le toi fia fo i mai Maria ua pe Facebook. Ya malo la vai lo sunga le li fasala o lo fatu. Malo faftai tele lava malo ha kai e tusai o lo lango mai malo nau sa ili mai pea. Ya, e le nei au unanga, e le nei lau tātou whelua e le lofo le tua, ngai manuia lo soifua, ya, e whapena fo e le nei whale walesi, vai malana tau tua whaftai, e mo le leia. Ai, o nisi o whātunga tua i le avea lavalo na mātango fie, ya, o le ata mai Polinisia i whātunga e pe o na iai a tātou fo i pesenga, e pe o na utou whaafonga mai ei, i le sunga ya lau vai mo le whaletua ya laine ya ma nayo na nephews ma nayo la alo ya e pe ona iai le pesele na le Maria o aso uma vai ya sa tele ina whaatinoina o isi ya mea pesa tuli matai lao na po sa whaila ma fianga le atunu i le tau whaanga solo minga fo i o le soifuanga o le tātou tunu sa tele ina whaitau vanga pese o te mana tua fo ila ia nisi o mea fausa ia le nawe temi ia o le whaalau i loa ina o le tātou company wa lele e pise i o ana whaalinga lana e pe ona ia le pise leo na utu whaafonga mai ai o le ua toi luas fulu nei minuto na tā leo le tūlai valu e pe ia ona longolongi na atu pe lau tau whaafonga anga tā le tūlai valu ona momoli atu leo tātou tala me Samoa e pe ona tu whaatisia mangalu ina mai ala fionga ia tau wā lalo vi ta fua. Ia la atu esu so oilo maseisi a tātou pese, tātou te eva maria ia maa lala i le nia fiafi, ia o le ua matua i pōng sā lava le vaai atu i whafau, ia o tūlanga e pe ona iai foi, ia le wha ngā solonga, o fuanga mamana na tātou atua tusai o le esenga o le mana malama mo le pouliuli ia pe o se i o le ala o mai whainga malanga le pongsa mo le pouliuli le nei tūlangi ele manatu o tu mau pe le mana malama o le aso i nisi fo i o tūlangi pe o na ele tātou atunuu ia le ngate leo Australia ma New Zealand ia whaafonga mai
ia o le seisi lea tatou pese mo le whaanofongofia ino finangalo. Tiu fonga mātango fia o le fionga ngal mo le mana te nari tautua. Malana whawhia fianga le nā e pe o nau tau whaafonga mai iai. Ua tau sifuru mo le 5 minute o na tā leo le tūlai valu. O mōri moli atu pēa i lau tau whaafonga anga mai maota malawa ia tātou porkalame o le nia fiafi tā le tūlai valu o tātou news mai Samoa. Tūlanga pe o na iai ia au na e whaafonga le lei o le alava se vaenga e te fia momoli mai e lo finangalo
ia o le tatou polokalame lenā o sou finagalo faasoa mai ai o le alava se tala te finagalo i ai ia o tulaga e pe ona i ai le fuafuaga o polokalame faifai pea le siufofoga le taeafou i le aso ma le aso e tatou te faleina ai ia tulaga e pe ona moli ina mai le fionga ia taua la i le tautua le siufofoga o le taeafou i tala mai lo tatou ia o mole atu pea wala tu faafofogaʻaga isi foi o pese tuai lava le tatou atunu atunu o faigatā ona toe maua i nei aso ia a o lisi le vaega tāua o le auaunaga falewalese pe ona o matou maua ai nei foʻi pesega ua tauauna mau atu ua saua le fuata ia malona lou ia pe o le foʻi muagagana ia ma ua faasolo mai ia faatuga ma whainga pese whanei ona po sa foi tofu toi whaafafonga ai i nei foi whaatunga tuai al tātou. Si maran whaafonga, ta mor whaula. Ia, ma se tasi foi ala tu whaafiafianga pe o na o le ātai nātu. Hey, it doesn't matter.
O lea ua toi fitu ne minute na tā leo le tula fitu. Nā sau tau whaafonga mai lau whai pese lau I loa mai le fio anga o le tongo. Lau whai pese a le whau ula e pe ona iei le nā mai tau. Ia, e pe ona moli moli nā tu fo ia wana tau whaafonga anga. E se sui e fo isa tātou whaalongo ma lau tau whaafonga mai le nei aso. Ia, e tu sai o whaatunga fo I e pe ona masani ai le aso ma le aso. Ona ua tele fo ia I whaatunga a fou e pe ona iei nei aso. E tu e wha e moa nau tau whaafonga anga. Ma tātou toe mana tua ina ai teimi o le tau amata mata mai ia o le soifuanga e pe ona iei. Lea lai maua fo I le whaalinga te mai ta ia puni puau. E o whaatunga nei le teimi fo o le talavou o lona soifua. E whapenga fo I ka o tātou wa o nga uma. A ka mai anga o kako pepese ma o I whawhoi ka lao le lau I leo taota ma pepese a ma whaiwhi au ia I toe mori mori atu fo ia e le ngata lai lea e le fwoi lau o toe whaola tia mai ia le whainga malanga le tamata ia Sofina Kose ia ma lor whaoli a lor whai mea mawave ia a tono le na ua toe maua I lau tau sila iai ia ua toe alo fwoi le whionga na matua ia I whaiva masani fwoi o le whalalanga klopol. Le fwoi lau ua maua atu ia puni puau ia o le na ua sea atu inisi fwoi o tau sala o le whalalanga klopol ia le malai le nei o tātu ta alo le nei a fiafi ia o na ua atonu ai ua palapalai te munga le malai o Facebook le la o tātu whaimai ai nei io e malo o kamanga o le koko Samoa ma le masi le la koe le bakulisi kamalea ia koe whaapata whaaliana nai masi koe lingi angel koko pun puau usi mali whaafonga papa soifua ia malalato whaafiafianga Emma, why never told
Tau whawhanga mai pēr le tau tua le si whanga le tai o whau I le nei pō I le talawhātai o Long Beach, LA, California nei I na ua tolu minute te ai nei le tūlai walu. E o le mai tau atu I whina ngalo fōi o le whionga le matua ua te nane fōi o le tau sala ia puni puau. Ia e pe o toi whaau Sofia I langona I le temi o talavou. Ia ma a o soi fua I fo ilo tātua tinu. E pise I whai fo isa swinga o le nei po. Ia e tele ana I pise tuai e tātou o se ato e whaalongo ina I nei aso. A tono se whaalongo na fo ile lea I tupulanga whai mai I nei ana po. O te mana tuala si a whai pise lea o tā ua o le papa soi fua. O se li o le cousin o le sunga I le whawhenga inga I a lale peteru. O se tasi foi o sui whaavai o le puni ala waa. O le li ilenge sua whai a lila. E o whai ilangi foi il fo launga si auso. Pei foi o le sunga ia tanga pulu sa whaafia tua il whau ula le teimi o mawai. E o tele a ina whai atu I le langi la lato fo launga ma le tautua ina foi o le atunu. E ala I pesenga ma whatunga.
Pia ona masaniele ngana o whaafiafianga I me tau pese. E ngase a tino e mana tua whātunga. Pila toi mana tua ia vaenga. Ia, I pese pesenga fo ia nei. Ia, ona ta ape atu leo le punya la va ina ua fa manua ina le sunga ya lale mo le fa tua ya vini I le kuliso fa fi au malua. Ia, aya nga yo I lola le si ona tausonga le sunga ya lila. Fai le au fai pese le al pap soifua. O nisi la nei pese tuaia sunga ya lila ma si ona tausonga ya lale le sunga le whawhenga inga. Le la ona teu le mai le sunga ya lila. E pe ona utou whaafonga mai le ni vaenga. O le o te ala I titi nei le valu I minute lima. Ia usi mai le whaafonga Samoa. Le whionga ya tawala lo vita fua. Ia ma tātou telefou mai lo tātou tunu. Soifua ma le langi mama. Whatalo whātu I pa ia maununga Samoa. O maua mai o tātou whaasara launga. Ile nei vaenga o le aso. E vi ia I pele alofa ma le anga le lei whaasoa lo tātou matai siri le langi. Le whau auri e le aso sifuru tolu le nei. O le nei masina. Alo mai o le niswai neo whaapoponga. O tātou tala mai Samoa nei. E tumu atu o tātou tala. O le tuina nau ma le manatu whaapito. Na whaalia ele li pa le mia e whaatatau. I le fufuanga le komiti whaatonu. O yuni la kapia le lalulangi. Po le IRP. Lea o le ale awa iai. Se au mai le Pasifika. I se tamere sanga I le lua afe lua sifuru ma le lua. Lea e fuafua e au fiai au. E ono mai le Six Nations. O lo iai nei Engelani, Skotilani, Aialani, Welese, Falani ma Italia. Ma le whao au mai le Sansa Championship. E au fiai New Zealand, Australia, Afrika, ma Argentina. Ona whaapopolo leo iai o Japani ma Amerika. Ona se furulu ai leo au le neita Amerisanga. O le neita Amerisanga fou. O le afa atino ina, ile se furulua tau sanga o lumanai. O se fufuanga mana matua te tele ia ile fionga ile le pale mia. O le tete fono vo le ale uni la kapia Samoa. Na ia sa no. E fio lolo foi. Sia nang yangi lunga. O la na tusi ua awina atu ile IRP. Pol komiti whaatonu. O le la kapia le lalolangi. Ona o le whaapito nei fuafuanga whaatatia. Ua te tau o na whaia se tribunal. Po se whamasinonga whaapito ale me lalolangi. Sa ili ai le amio tono nei tangata o lo pulea le la kapia le lalolangi. Ona o fiti, o lo tu iwa i le whaasolonga o le awa le lalolangi. Whape ai sa moe le se furu onu. I au la kapi. A o lea, ua lea mana ia lama se au le Pasifika. Na whaalia le fionga i le li pale mia. Ua piki lava i le IRP na o au. E ai li tamao a inga o se leni. Ai ua whaatutua nai. Au nei le Pasifika. O lo whaafia ina le teleo o ta milusanga. O fia tangata e mai moa I ta alo tangata Pasifika. Na ia whaalia o lea ua awina atu lana tusi se I whaatei e voi le IRP. O le fionga ia soalo kuresa soalo o le polisiri lea o pulenga o wafu a Samoa. Na sao noa o le a whaatino ina se polo keti. O le toi whaalelea leo le wafu I mata utu. Ma ua mai a voi o na whaataritala no ina nisi onu. O tu ulata I le wafu a wā lava le saunga le mu pe a matanga luenga whai. Na whaalia le fionga le li pule. O le nei polo keti o le toi whaalelea o le wafu. O le tamu whai lava lea ia si tia pea le tūlanga. Whawao malo o ati na e mo whila ua inga. Ma whai ngō fia ai. O na whaia whiwhaatau a inga malo mai whafo. Ai o lo lava tā pena pea le tu a inga whausanga whaono po nei. E au fia ai le whaalelea o le tūlanga. O le tise I lungo le wafu. E mawhai ai o na whaatūlanga masini X-ray e siaki ina ai containers. O loo awina mai I tele o isi atunu mai whafo I Samoa nei. Whape ai aisa te tele po coolers. O le a whaonga ina I lunga o le wafu e te wina ai o loa mo fe whaataua inga. O le nei ngā luenga tele o le afso soani mai ai whale tupe o Asia. Ma e ono su 5 miliona tala le tau o whai o le nei polo keti. Sau noa le fionga so alo. O le teimi nei o lea ua whaasara lawina nei mo kon kalate tu siata po o ni lato plans. Whape foi kon kalate te tele mo nei tu a inga ngaluenga. Le ngata le whaasara lau I Samoa nei. Ai whape foi mātu nu I whafo. Ia I lato oe e anga waa. Mo le mai ele to mai. Il whaatino ino nei tu inga ngaluenga te tele. O nisi o tala e ona suru 5 afe ta ala se fsosoni. Ala kampani o le Sky Eye.
o se company teknolosi Samoa o le nei fesoasoani insainia i se sauniga faapitoa na talia ina ai le taʻitaʻifono o le komiti o taʻaloga o le pasifika le afioga aloa au kini tisio o le pulisili o le company faasoʻatauloa Sam Saili na ia foaʻia lenei se eleni ma na ia faailoa o le afesoasoani foʻi lana company ia faaleleia fesoʻataʻiga teknolosi ina foaga uma o le aapi ai au taalo faapea foʻi ona fesoasoani i le komiti o taʻavale mo felauaʻiga i le taimi o taaloga e faaogā ai le GPS e iloa ai le feoaʻiga ai maise lava o taimi e manaʻomia ai taʻavale mo le felauaʻiga o au taalo i le vā o taaloga i lesi taaloga ai maise lava le taimi o le a vevesi ai ia fesoasoani ai foʻi i le mea tonu e alu i ai le taʻavale ma lona nofoaga e faatino ai i lea taaloga ma lea taaloga e faafaigofia ai le vevesi i le taimi o taaloga e fa se fululua tausaga talu ona galulue e faapaaga Samoa ma le malo o Australia i le tele o atina e faatino ale atunuu o le aso lataeao lea foʻi o le a faapaiaina ai le isi galuega tele ua maeʻa ona fauina e le malo o Australia na fesoasoani mai ai i le malo Samoa o le fauina lea ma toe faafuuina o le maotafono fou o Samoa lea ua maeʻa ona toe fausiaina i le malae i tia fau i lona tulaga tuai lava o le atau lenei galuega na tusia e se company mai Australia o le Martina Company ma na faipaaga ma le company o le Great Construction mai Samoa nei ma o le aotelega o nei tala o le a maua atu le aso ataeao lea o le a faapaiaina ai lenei galuega tele o le foʻi ua toe tolopō le mataupu a faafegaiga e 20 o le ekalesia e fakasā lea na valaauina i le so o le aso tofila o le vaeaso fou lea o le ato e tolopō i ai lenei mataupu ona o se talosaga a le loia a le ekalesia na taliaina i le fioga i le lifaamasino le ota Raymond Schuster faatasi ai ma le loia a le matagaluega o lafoga o lou faia nei se saʻiliʻiliga a liʻimalo le malo i se faalavelave na tulaʻi mai i le faaiʻuga o le vaiaso na afia ai se tamae 5 tausaga le matua i luma o le falakalapu o le seana i sogi na faamanualia ai lenei tamā ma auina atu i le falemaʻi mo na togofitiga o ni manuaga tugā i lona tino o loo faauau pea la suʻesuʻega liʻimalo le malo i lenei mataupu o nisi o tala i taaloga o le talitā le unilakapi a tuamasaga na luʻina ai e le au afega ia le au atufulele o le uga o lenei taaloga o afega 22 o tufulele e 33 o loo mau pea la le talitā i le au lakapi malosi atufulele faapea foʻi i le talitā a le unilakapi a piesifo lea o loo mau ia malisi na luʻina e le kalapu malosi a malie o ai o lenei taaloga e tutusa o malisi e 13 ma lie e 13 o loo mau pea la ia malisi le talitā a le unilakapi a piesifo o le unilakapi a pia o loo tumau pea le talitā ia motaʻa lea na luʻina e moamoa o ai o lenei taaloga motaʻa e 21 moamoa e 15 le foi la o le asauni atu le kalapu malosi toe mo le vanoa vailele na te luʻina ai le talitā a motaʻa o le faaiʻuga foʻi o tatou tala manuia tele lau tapuaʻiga Samoa soifua ia ma i manuia Atono le nā ua whaamuriaina o le whaafonganga ia e tala fau fo'i mai lo tātua tunuu e pe o na whitai tunga iai ia le whionga ia taua lalo vi ta fua o le sui o le nei au unanga le siufonga le tai fau o lo Samoa ia o lo o ngalue ina ma tu whaatasia tātou tala longo puia li iai lu tō pa ia walau tō whitai whaafonga mai ia mo le toi fo le ngang whaaftai o le tātou whaliwalesi i Long Beach nei i lau whionga taua tu sai fo i o lo lailoa ia ma lo ngapatia ia i le fo i ngā luenga ina ia whaamatango fia ina i pea lo tātou au nanga ma le tautua ia Samoa le atunu o lo whaafonga ia ia leanga le leo le tua manu iai tiu te mawhaiva o lo au naina i lo tātou tunu ia i le nā fo i tūlangi e tenane o le tātou tunu pei o na ia i le aso ma le aso o le atu e fo i alo whaangatele o le si ufonga le tātou fau i lau whionga i le ni aso ma ia whaasoi fuaina whaaftai tele. O le was fun mat whane minute te anei te aile tūlai valu
ia usi mai le whaafonga. Le a tātou fo ia, se tātou pese vavai ei foi. Ia o le nā ua e māua mai a tātou news, o le aise taimi, ia o na talatara noa le toi whaalau tele, e fua ma iai so finangalo, pe a whai e fia whaalia i tātou tala e pe o na whaafonga ma iai. Ilalo o maunga ilunga Mungala mati munga Onu umamao wa o tau wasa O fea e o rosali Oi Olo ula lo umasina Tafia luese malene ongisa Wautangi atu ile tua le tama O fea e o rosali Tafia paya tu tafia the ai la upele o fea o iai so si uleo saupu malu se vai molo fatu manga ilunga manu le ainga Polilo atuai o poinga O ma faufaunga I aso uma O fea e o rosali Tafia vai atu tafia fulu mo le valu minute e te aineli tu lai valu. O le nasa au tau whaafonga mai, ia i le whaafifianga mātango fia le sunga ia Regis Paka, e pe ona ia toi a mai ai, ma toi teu te wina, le foi whaatunga mātango fia si ona uncle, le sunga ia Dave Baka. Ia lea la ua toi teu te wina nei, le sunga ia Lisati, ia po Regis Paka. Ia le pese lea, ia le nā lana momoli atu, malau tau whaafong. Anga, olo o tu maupeao na whai tō lua mai, a whaafiafianga, le fionga le matua, ia te nani fo, le tumaita ia unipuao, so fina kose, I lau Fitalainga Brothers Foina, allowing us
our opinion in here or YouTube, sharing, discussing or not, just asking. Ele ia sa fai no iai. Atunua le ai te tala ele YouTube mea umalawa e pe una matanga fo ia tatu a e mo seisi lai tu e pe una tau wha noi e ina nei ma ua mai e nisi fo i o le atunu. Ia, e le isa whaina o le tatu a wha soa inga e pe fo una iai te masani i le Facebook. Ai le to ia lava le whinangalo whaalia tau whionga le matua o. Ia, pe a fia sau noa i se tasi fo i o vaenga e pe ona mai. E pe o sio ta itale na manatu iai e tu ia lava o lunga lava o wala mo so ta inga e wha soa iai manatu ma whinangalo. Ia ma le wha lava vaiana le wha whonga anga le tātou tunu wha wau le tātou porkalame. Ia, ua 20 minute te ainele tūlai waru. Antalala mai al tātou pesilea. Ia, on tau mwhaile wha lawe tele atu tala noa mwha lau tele atu tātou news e pe on mamoli nātu i teime o mawai a walau tau whita wha whongwhonga mai. Mai wha whonga. Ia, Loloto
whawhiawhianga mātango whiere nā sunga na whawhiangainga ia lale ma le wharetua ia Vini Peteru. Ia, ma le pesele nā ua tā ua o mo le mātua oti. Ia, o whātunga tua ia na ia whai pese peo na iai fo le pese na utou whaafonga mai iai. Ei le uso ua na toe usuina le pese lea. Ia, o le mesile au le nā e maua awanoa i toe whaafonga mai iai. Ia, ia i lātou e ona, ia pese, ia ua usu i nātu lava i lātou e iai la lātou ia tatau, ia lātou whai ngā luenga sa tinga ma patu o tia i tau mawhauwhau ni whati a o upu. Ia, e nā lai peo na momoli atu, lātou whaafonga anga o le nei vaenga o le pō. I le whaawawina o le tautua al siu whonga o le tai fau. Mo le toe whaataltala noa ina o tātou tala mai lo tātou o tunuu. Ia, e fua mai fo iei le finangalo e awole vāu ia le vaenga e lau fionga le matua ia pe a fia whaasoa iai. O le tala to mua e pe ona lipotia mai ma awina mai sa moa. Ua matua i mamafa lava le tusi whai tio ma le tusi te ale tae o le tunuu. Fionga re ripare mia. O le perestene fo i leo le uni lakapia le atunuu. Ia, i le whai unga le IRP o lo iai ina ia whaatu ina se tasi tauwanga o au ilonga atunuu maululunga le i le lakapi e pe o le Six Nation wa fia tuai ma Japani ma Amerika ia ma New Zealand ma Australia i le vaenga. Nā lai mawai au e se furu ma le lua. O nā la fofua i nai le tamilisanga i se vaitemi o le luma. O le tusi la whapea. Ia. Ona e pi fōringa mai o le se avaenga o le unga lea. Pi fōringa mai ua tu mawalalo i nai ma manatu mawalalo le IRB. Ia tunuu maula kapia le atu moto le Pasifika o na whapea ia ai ona o le taule lava o le seileni e atia e ai aua atu moto le Pasifika e pe taila e pe ona whaalia le tātou news o loo whaamanatu e le tusi te elea le prestene o le unu la kapia le atunuu ia po le whianga le parimia o wha tūrangana o au mawarulunga se fulu o loo iai le neitemi. O loo no mela i vai le au la kapi mai lo tātou motu tua au iai ia nei uso mai fiti. O loo tūranga se fulu mo le ono lo tātou au ia i le ranko le wha solonga o la kapi, au la kapi mawarulunga a le lalolangi. E pese i la mai tau watu iai ia e le ngata o le manatu whaapito, ia, manatu mawalalo whailonga lanu, ia, ma le mafa, ia maua awa ina whaapisi nisi le nei mea o le taalonga i le lakapi ona o le tutau tupe. Pela ona li pitia mai, ia, e le tātou sui fo i Samoa, ia, i le tātou tala o le nei aso. O nisi o tala e pe ona li pitia mai, o whaalia ele se tasi fo i o tangata whainga luenga le atunu o lo o avea mapule o le wafu tele a le atunu i mata autu i pia le whionga ea so alo ko resa so alo le toe lo te ina lea ma le fuafua ina e toe whaale leia ia le vaenga o le wafu tele i mata autu ia mo le whaafaingo fia ina o whela ua inga ia mautu ma le leitu langa o tau ma iai waa ia ma mea whainga luenga whaaona po nei pe o le toe wha pipi ina iai o waia malolosi e ngata o le tise ia vaenga o sota inga i teknolosi ia iai ia x-ray po scans te tele na e mawhai o na scanning ai ia le container e au noa mo le
tūlanga o lo whatinoina pea e Samoa i nei ona po o le tatala o le container ai alu tangata o le tiu te siaki umo o lo te tonu e pita ila masin te tele na o lo au i aile o le ao i aile wha le leinga o le ngalue ina foi o le tātou wafu tele ia pia ia le nālae ia le la ua māua atu whina ngalo o Josefina. I love to make a comment, but the YouTube won't allow too many words to express any longer comments. Otherwise, it will just disappear in. Yeah. Lava se tūlanga te whinangalo i ai, ia. A tonu ai ta mau a inga fo i lo whinangalo i wawalunga fo i ia o te ke li wha puina o tūlanga wha pena ai le la ua mau atu. Ia e te talatu ai tātou i nei mal tātou mawhitanga ai ono tūlanga lana e pe ona maua ai whawhitai mo le whinangalo Sofina. Ia o tūlanga ana e pe ona iai o tamo whai e la ala i luma ia le au nanga le tātou Port Authority i Samoa pa le leia ia lunga o le wafu le ngata o le vaenga e taunu mai eiva a te tele toi wha aloloto ia le ala vaa ia a o lunga fo i ngā i tā whai oi mea e wha tino ai ngā luenga ia ina ia pi ia ia vaenga wha aona pōnei ina ia manino umai ma le leile nga i luma o le au nanga ana tātou Port Authority pe o ngā lue ina ai e wha moenga mo manai ua wha le mau o le leile o wha inga o le se leni o le toi wha tino ai le ngā luenga e pe o na whonga ina mai. E ono se furu mo le lima afe le tupe o whai mea alofa ai le whaalaputonga le na o le Sky Eye ia i le tapenanga fo i o taalonga o le atali malo ai le tātou tunu i le nitu sanga e pe o na avea ai la fionga i le ali minsta ia lo au ke neti sio ia ma sui fo i o le komiti ia mo tapenanga o taalonga na tau au ina atu ia i le mea lo fatupe lea o le wha moe moe ina ia sawa tūlanga o vaenga o masini wha teknolosi e mauai ungo taalonga e le ngata i lea o le fisoswani ia i taavale mo le femoria inga o au ta alo i lea i tū male i tū o malai ese ia mawhale ese o le a papena o na patino ai taalonga o le a alo atune i ai i se vaitemi o le ngā tono le tausanga nā lai whapea mai le taunuanga ta fua ia o tūlanga e pe o na whaonga ai nā ia tūlanga televavave whanei ona po le GPS i tono ta amale ina ia awane tuaini whela awa inga o au ta alo e whaatasi ai ma masini nā e vave ai o na maua ia i unga o ta alonga ma nisi lama awala e o le a ono whaonga te tau iai ia le mea alofa lea e pe ona whai mea alofa ma tau au ina le Sky Eye ia mo le fisoswani ia foi vaenga o ta longa ia o le mesilo le na ua toe manatua lau password seu puni puao e whaftai o leo tatu toe mafuta we are all right for you to talk over our news from Samoa. We are listening to you for sharing. Thank you, brother. Talufai ia lelei atunu au se taimi o le lumanai toi lelei mai Facebook ia o na tatu tu sa loto alea ai whaftai mo le finangalo a Sofina e tu sai fo i o ia e pauare me alofai ia o le fia whasoa mai ia o no tūlanga lana pe o na e sauno iai ia o no tia ila wao lua mantawai o no vaenga e pe o na ia ile nei fo i malai o tātou mafuta ile nei po ia e whaftai mo le finangalo o le si tala e pe o na liputia mai o le fast food ma le lua nei o tausanga talu le ngā lulu e whapaanga a lo tātou tunuu
ia male malo o tou a sofina penga malo Australia e tu sai o le lango mo le fesoasoani Australia e ni ngā luenga o atu motu tau atia e pila o na iei mai tātou. O le fato a wha mai aina i le vai aso na se ma vai atu nei ma tau te wina i nā iaso le nei vai aso. Ngā luenga tele pe on whenga iei ma fesoasoani ma whatu peina le malo Australia. I le toi whaafowina o le maota whono o le palimene i te whau. E pe o le nāla sa whaatautaia ma whaaurulu i ai le crack construction i Samoa. Ia whaatasi ai ma e lango fo i anisi o kalate atu i whafo sa subcontractai i le whaatinoina o le mea lofa lea Australia. O vai fo i lai ata o le tūla i mai o le whale whono fau ina ua mai o na toi remodel ma koe ke winga le lei. Ia o se whale mātango fie. O ma whai ona iei masini wha ona pō nei. Ia mo le whaaffaingo fie ina o whelawhalafoa inga i le teime usu ia i le whono whai tūla whono o le tātua tunu u. Ia o pausanga lava o maota, malawa o le tātua tunu e peila ona tanga i pe iai. Ia i le maota whono tuai. Ia ma le maota whono na se i mawai atu nei. Ia o le whaatolu la lea o na whausia maota whono o le tātou palimene ma whainga malo. Ia a o le ata lava o le whale la potopoto. E pe o na iai le mau o le whausanga wha la potopoto. Ia o le whausanga lea mo lawa o tula whale. E pe la o na iai fo i le mau a le atunu uma whaiva alofi a au fo i o le whalewha o le ainga san malama ma o la tō matua i whaiva. Pe o na iei la le mau le nā le tātou tanu o na wana mea sina nā o maota malawa. O le ata la le na, o le lawa. Patu la whale whalu polu. Nā la ua whausia e lo tā ono. Nā la ua mai. E pe o na whonga ina mai e le tātou sui. Samoa. O le isi tala. O le ua tolo pō ina nei le whamisinonga o le paia o le whainga luanga whaiwhi au o le e kalisia le whakasā se ia au lia le asa tofi o lumana i nei ina ua mai a fo ini i longa sai ai ia ma whilawhila fo inga ia atonua e leo i loa e leo i longa na tango fia ma tā upu o le fo i whamisinonga e pe o na lipoti ai ma e le tātou su o lo Samoa o le stofi o lumana i nei na uto e tolo iai. O lo whaawa au pia la e so ina o le vaenga e pei o na mōlia ai ia le whainga runga whaiwhi au mto ina o le whakasā ia ona o lo lātou le langolango ina o le tūla whono le nā o la whonga le mātō. Ia tūlanga e pe o na iai ia ona ua sai tia fo le whaaringa o whinangalo ia ai e pe o na paule nā o le vaenga o iai le loto le talanoina e le siu whonga le tae o whau i lana porkalame o le o so whinangalo ia awa ana mawhai tala mai o whinangalo o tau whinangalo ia o mawhai fo o na tātou whale ina ni tū e tātou te awa o le au nanga ia le siu whonga le tae o whau e mawhai o na amatu ni tū e te e ai mawhai na amatu ni tū e lango ai e pitai ia ona o tapu fo ia le YouTube salo o le le aua i le loloto ia le lafoina o le upenga le siufonga le tae fau ia i le vā i lia o ia maenga ia matala i ta'alonga le nāpe on whaai uina mai ai ia tala fau mai lo tātua tunu ia o i unga lava o ta'alonga la kapi to tonu o lo tātua tunu i le uni la kapi a pia ia whapea e mo le uni la kapi tua masanga ia pe ona lipotia mai le ni yaso ia o le toe tala noa lea e tusai foi o tala na momoli mai o le tatu sui o lo Samoa ia nga ia taua lalo vi te fua ia mo lo tu whaafonga to luas full minute nei on tale o le tulaiva ia ai usi mai o le whaafonga o tatu whaafifianga o pese lava lea o le a wha solo atu
gonna be irate over there. But when I'm coming out to party, and I was disappointed. Only to tell them what's that you got in. Only to tell them what's that should be to be, yeah. And the music that they were playing, there was no food for the Rastaman, yeah. Was no food for the days of man, yeah. I'm going back to my roots, yeah, yeah. Reggae music is all that I need. I'm going back to my roots, yeah, yeah. Reggae music is all that I need. Check, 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 check. And I'm going out to party, oh yes, one day. And I'm saying you're gonna be irate over there. But when I'm coming out to party, and I was disappointed. Yeah. Only to tell them what's that you got in. Only to tell them what's that should be to be, yeah. And the music that they were playing, there was no food for the Rastaman, yeah. Was no food for the days of man, yeah. Oh, and then now, 1, 2, 3, 4. I'm going back, I'm going back to my roots, yeah, yeah. Reggae music is all that I need. I'm going back to my roots, yeah, yeah. Reggae music is all that I need. Check, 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 check. Only to tell them what's that you got in. Only to tell them Ka tonu oi. O le o maua taunuanga seu pepe tau vau. Ia a tonu o lai whei loa ia inisi fo i o tau sala la langa klopol. Ia ono lo le tau sa i dia mai pea. Ia o le malai fau o tatu ia i le ni fiafi. Ia a tatu tali pea. Ia pe manuia la latu tau mawhai mai. O le ua se 45 minute ona tane o leiva, to se 45 minute ona tane o leiva. Ele manatu, ia, ona ele mai loa le lei o fau paongai na tu o le nei malai po le YouTube. Ia le mai loa le lei suenga se i tausa ili, ia pe o le ale umi e te tala ina mai le YouTube. Ia ele manatu, ia, tonu pe toi tasi se i tūla, ia ona whaamutaina fo i leo le tātou mafutanga ana ma punipuau. Ia tu sai fo i o le nipo, ia e le ngata i lea o le sunga ia maloha kai. Ia manai nisi fo i o lea tunu o lo mwhai ona mai moina mai le au nanga i le nei aso le si ufonga le tai fo i lunga o le ape pe o ne iai. Ia o le a tata tu pena e tatu musika su se filoi. Ia ma tali ei le whainga malanga
nisi foi o tausala o le whanalanga global ia pe vaveto ai taunu mai ia mai alani dato pese se lua ia ona tatu tala no ai le se mata upu fofua mo le sa afia le fai oa le ne fiafi ona mata upu pe ona ma fofowina tatu te filafo ia ma ona o le tūlanga e pe ona mai tawina i le se ese o tapenanga a inga o le atunuu mai whalawelave pe ona iai pe ua whai asi se e lai titi ese e le mamau ia a o le mea ua iai ia ua o ia whawai o mea nei o anga nuu mau tātou tofi e pe la o tūlanga le nā ia e fia vatu e fo se fisosoani ia po se manatu vai foi o si fongo le tai fo ela len por kalamele na ia ai se i watu ne tatu pespesenga ia ona tatu walolole ia pe lua pe tonu tatu pese ia ona tatu taltala no ailia O lea ua toes 40 minuti o na tale o le tūla iwa. Ia e whaafafonga foi la seu pepe i upu muli a o le pesele na maalia ma arapati. O le angelu na te leo ina oi. O wala te popole. Pe whaapea e te leo toi tau mafa i tūlanga le nā mai e iu finangana whaapena e stoi ina o afualo. Ia ai kausia o e le angelu. Ia ale me silo le nā wai le toi tau mafa i nā tūlanga i nā vainu sa e tau mafa i ona polo malosi. Ia ai whaaftai tele lama i le
tātou ala whanga fo I ma ona tātou e vai vanga I le nei pō ia ai whaftai atu I le whaalinga ma le saunoanga fo I Sofina ia a tonu ua e lavanisi o le tātou whalalanga klopol ia ua le manuia le tau mawhai mai ia nei le whaingofie fo whai fo I o le nau mai ia ai ai fo I a vaenga e au au na whae te iai ia ai o le nāla ua maua atu e pe o na saunoa na o whionga na matua o ia o te au o whalofa tele atu fo I mo I lātou ia meise o le au nanga ma le sau whainga si ufonga le tae o fau le nei pō mo moli tele atu e lo whaanga whaaftai ia o tūlanga ana e pe o nei ai leanga o sia mato e kalesia e tali tonu pea o le anganga pa ia whaatasi e ma le angelu tausi al tangata lava ia li I seu pepe ia pena ia tūlanga e pe o na e le tali tonu ngā sia mato e kalesia ma Sofina ma isi fo ia ai pia o na avatu ia le la ua whetau I lava leo o mai o le whalalanga ai umalo mal ai tatu tapu ai pea o le mesilia ia ia se isi e manuia lana tau mawhai mai ia tatu tapu ai ma te talo mo I lātou ia taunu manuia mai ia whawhiwhia te pea tatu pespesenga so I whewhiloi tuai I le nei pō ia ai leo koe mawa adu aku losin kako mea kopi e whaate ai fo ia le pi e whaananafu le nei a fiafi a ma le nei aso e usi ma le wafo Sha-la-la-la-la Sha-la-la I le tae au Oh, sha-la-la-la-la Sha-la-la I le la Sha-la-la-la-la Sha-la-la I le po Sha-la-la-la-la Sha-la-la-la-la mo e la uo E ia le pe ui lo uma fau lo o tawale ai lo ulu Na mafe tawi I le tasi po masina Ma le fetu susulu A ole ne walu atu ne o ia tunu ese Ua misi lo falava ma u otu si ai le nei pese No u fatu e sha-la-la-la-la Sha-la-la I le tae au Oh, sha-la-la-la-la Sha-la-la I le la Sha-la-la-la-la Sha-la-la I le po Sha-la-la-la-la Sha-la-la-la-la mo e la uo Ai ni o walo fa mole ia e va ve mai au Tau le manongi o se mea e ai o tau o se fo I lo fatu Ai o te talo pe e se aso to de lo a I lea Tu ua tu lea tu molana chai chai ia te o la mana mea O fatu e sha-la-la-la-la Sha-la-la I le tae au Sha-la-la-la-la Sha-la-la I le la Sha-la-la-la-la Sha-la-la I le po Sha-la-la-la-la Sha-la-la-la-la mo e la uo
Matongo feel sunga ya lale marfaletua ya vini ya male disi foi na fatunga tua ya le punya lava ya pe ono to fa fonga ba iai o moli na tu pe yo to mauta mauto lawa ya ni vaenga o le au nanga si fonga le tai fong
e peia ona tau mawhai atu sa mātou tala i le taimi o mawai. Ona e leo mai loa le lei i la mātou sa ili. Ia, ona na maua lole avanua i lunga le YouTube. Ia o solo ma porkalame i le nei yeso. Ai le ilo loto la sa mātou ta pena. O le ale umi whatu tapula aina e le YouTube. Ia au nanga whapenei. O mele wha malulua tuai. Ia pia whaifo o le a toa sa utou mai moanga ma wha mariaina lau tō whita tāpita puai ma le wha whangaanga. Ia ono tūranga wha pena e popole fo iai ma matau iai le manatu. Ia ina ne i mōtu sia wha fuse i le tātou mawhitanga i se taimi. Ai o le porkalame o le whanga solo loa i le nei taimi. Ia o ien manatu o le tātou porkalame muri fo lea o le nei pō. O tūlanga e pe o na iai le whaasoa ma le au nanga si whanga le taia whau. Ia e ala iau tū au wanga nuu tū ma o tātou tū ma tātou wanga nuu. Wa tāo wha atasi ia e tūlanga ia. Ia o na o tātou manino alea. E o mea umai o tātou tofi mai le tua. Pe on fua ina ia i tātou Samoa. Mai lava i jau ngā tamana amataina le atu nu o Samoa. Ia o na tu ngutu tu talinga mai lava lea. Se ia o ina tau nu o missionary. Ia wa amata o na wa uina le tusi ma le whaitau tusi. Ia mapuna e iloa la le ata mai whaatusi tala o tātou tangata. Ia mato e tau mawhai e tu pepa ma tu i tusi. Ia vaenga o tala tuu. Ia me se fo o nisi o tu maanga le tātou tunu. Wa amata fo i lao na tau wau atu se su e anga i tusinga ia. Ona e peia o mea e te tau ana o tātou tapa i wha maunga le tātou tunu. Wai e lea ia se tau tai e atoa i le liwo lona waa. A se anoa ma le fisoasoani mai e se sifo ma se sae sau te mamatu. Ia ona tau maua leo sina vaenga ia e lala o ai le liwo lo ta waa. Ia o le neila ua ia i le manatu wha pena le si ufonga le taia fau. Se i whaasoa atfo. Le ato toa. Ia ai ona o le neila malai fau o tatu mafuta i le nei po. Ma le au nanga le si ufonga le taia fau. Ia pise i ua le mwhai lao na maua atu nisi o whaasoa. Ia mai pa i o le atunu e pe o na maua i teimi o mawai. Ai o le tatu anga nuu. O le isi lea anga nuu na ta ua e missionary le teimi na to ai tau nuu ai o tatu lau ele. Ile avatuina o le tala le leia Yesu Keriso ma tūlanga ile pa ia silsil ese o lo tātou tua ma lana ngā luenga fua e pe o na tātou maua wha maunga tus pa ia. Na wha pēr mai ai manatu o missionary. E ese le kerisiano o le anga nuu o Samoa. E le ai se wha polonga tangata iai. E le ai se sa ili mea iai. E pitai. Ona uwinga o le lalongi nei. Wa mawai atu nā taimi, mawai atu nā aso, wau whaasolo mai au ngā tupulanga. Ia, ona iai leo suinga e pe on tātou maua nei ona pō. O tūlanga fo ilai tonu o whaalawelave o au ainga. Ia, e whaingo fia, e le ai ma se whainga tā, pe aso solo ai le whaamai. E le ai ma se manatu e alu alua pe whaatau tee. Pe a whaia e muli tai ama alu tonu ai le tūlanga e pe ona sau wai le whaamama ma le whaakerisiano ino tū maanga ia. E pe ona alanga ina missionary. Awa o le mea monia. E muli ai loa e Samoa le atua moni le o tatu tapua i ni ona po ina ua whaasurung ua whaapupula ma surung ia i tātou ave mara malama o le whaakerisiano ina ma ave mara malama o le alofa o le atua. E ala le ngaluenga missionary.
A o la tau maule na. E se le matango fio le anga nu. E tatu tala noa la o se maliu. O lea ua po ia le tatu a inga nei le maliu. Ia. O le suafa mataila o le tatu a inga po le sa o le tatu a inga o lau fai. O fale tama fo i tutonu o le a inga poto poto. Ia. Ai ta ua ia pe ima pe ono ni fale tama. Ia fai ngoa ia la le ono lea. Ia tasi liwa toru whani ma ono. Ia. O tūlanga fo ilai pe ona iai. O tele fai aia tangata o le pui a inga le a vea ia lau fai ma matai sao. Ia po le ua tausia le a inga. Ia o tele fai a o tama mataine ua fai paolo i fafo. Wa no fo lava le tamai ta ia ila a inga o lantani. Ia ma no fo ila no fo ngatani. Pa pena fo ila ili ali. A fai a ua maali lela ua masiana va ua maua. O le a tausi mātua o le a va. O se tūle leile na. O tele la ina na nofo mamau mai a tangata o le a inga. A oe ala o i le whanua ma le tūlanga mauta. Ia tato whaingoa ia le tūlanga mauta o lau whai. Ia o apuru whai. O ilai i apuru puru le tūlanga mauta o lau whai. Ia o le ngoa le nā o le tūlanga mauta. O ila tau wala ia o le a whaia tau pulenga. Ai ila tau o no fwa i pēa ma tā mau manau piai i to tonu o le a inga, tau tua le a inga, ma le e kalesia ma le nu. Aftai. Atono le nai te lua tau fiso soani ane i na iulua uso tau sala o le whalalanga so fina ma seo pepe ia mole atu e alo whaanga ma whaatai iai tu sai o le tau ma whai mai o misia fo i lātou ia laku kanga mātango fie o whaafie fianga e whaafitai talo sia ia manu ia mai se toa lua pe to toru e alo pea i tau ma whai ia manu ia tau ma whai ngā na iulua uso. Ya, whaau pea la ia tūlanga lele. Ya, ua ko ai tau nuu nei la le whaalawe lawe ma ua a wha pea la o le telea o le au a ingo talima o le numela lima e i fafo. E pe to lua nisi o le au a o le a fo i pale tama o le ainga o lo i tonu o le nuu ma le ainga. A o la tau tonu a la lea ua pa u i e wha lawe lawe. E wha pēla le whainga e pi se i e lango tasia ai ainga o le atunu. O i e ani se ainga fo i e leo suia a o la tau a lea a wha vai na soifua ma ia i ana mua o teimi uma vai. E pi a la o le laina lea e tau mwhai atu e se fiso soani al si ufonga le taia fau. E ala i sa afil fai oa. E pi e ale mai tau ma tu ofisil sili foi. E pi e langu tasia i ale tele o au a inga uma. Whapela. A whapela o le tama o toma i tutono o le au a inga o talima. O le ua po ua o seisio po lona faletua po o seisio na ia o nalo ua a mia le tua. Ia. O uso lama tua whawhine o toma. Ia tau pule a la tau. A o le whanau la toma. Ia ua whai e toma malana whanau la tau a tapenanga mō le maliu o lo la tutina. O na mai a leo le sawhanga uso ma tua whawhine o toma. Ia o na o maile ia toma. Tu whaatasi. Ia whapea maile o sesi e matua. Ia ali toma. Ia o uso mau tua whawhine ne. E ua o mai. E watu se mātou fisosoani ina. Ia e fia ni tonga.
o ani tupe ua maua. Tūlanga nai pe ona sawai, ia, ona whapea mai fo i leo toma, ia, whaftai a te uso ma tua whawhine, tusai fo i o lau tau tāpenanga i le fisosoani mai, i le a minga fo i o lea tua ua, o ia ele ni tua le tātou ainga, e mese o le wala au i le tinao le ainga, ai whapea, o tūlanga nei ua umana ta pena iai a ta maiti, nau, i ona wha malau fo i lea, o mea la ua umana ta pena iai, ia, ia sila fia le leia le atunu, lau tau whaafonga mai, ia o lava lava, ma la e o leo ua maliu, ia o lona sā, pa po usa, ia ma tūlanga wha pena, ia na so o lolea, ia ma ta penanga o le whanua o le ta oto tū mawai, ia, ma a iaila manisi me lunga atu, ia, o vaenga uale, au ava, ia, ma palapala malo. E me se fo o sa latu seleni, o na tu whaatasi leo ta penanga toma malana whanau, ia, ma le ta penanga ao na uso, ma o na ia, ona mulia ilea, ia si i mai loia, ele se si, o wato ai tau nuu mai ia, lau whai malpa i o le ainga poto poto, ia, ona whailo le upo, pe mai loia, ia, le sa o le ainga, ia, toma, o le nai tu o le tato ainga, mea le ua tapena le nei tu o le tato ainga, wale, tau mwhainga o le aso fo i mo te peau wha mawai o le nai tu, na o le nai. Ta penanga lana. A whapela e sauni si i mai fafo. Pai ngō fia o na ta pena, pai ngō fia o na teo. Aisea, nga lewa tu whaatasi, ia tūlanga sa ta pena mai elisi tu, ta pena mai elisi. E le whapela, e o mai le sao ma la lautelenga o le aing. E si i mai i a toma, mau na uso, mau na tu whawhine malana whanau. Malo whaftai a tofina. Le nala le umau atu. E peia ona vatu se vaivainga. E ma fuli ale atu no ui tūlanga whapea. Ai, ona ua ese fo inei una po. E whapitoa tonu a Samoa o tā mau pei tūlanga ia. A wala ono o toi la langa mai lunga le mea lea. Ono o whana velave i nei Amerika a Sofina. Ioi. Matau tia. Ua matua i lei lua po ralko i ngā whasamore wei. Ia. Ai sa manatua e tū lei malosi le. Le isu nei. Ia al whalulave. Ia ua eselan malai le ua. Tatu. Ia langa ua umana tapena. Ia atonu o le ale alofia ia. Ai whawhetai o le la e mau atu i le whonga o lau whionga le matua uu. Ia pe o le whainga leo whaalawe lawe so matou a inga pe ao ina kuku. Tutupu whaalawe lawe tonu o sio. Ia, whawhetai o le na tonu ala. A tonu o ana lawai a vanua e mai ele whaasua. Ia manua o mamoli umamai e tūlanga e te silafia Sofina. Ia whawhetai mo lea whaapupu unga wa mau atu. Tūlanga ana. Ele mata fele ia si. Ai tā ua fo ile loto i fale lea. Ele o e si. E o e ave fisosoani. Ele ai fo e ala se vaenga o le a popole ai i a lisi tu e tau tali le si i lea. E ta ini sua pea. Anga o lea e tutupu i tutono le loto i fale. Si vanga na ila paolo manga faifafo. Ia, o ila tūlana e tau wala mai la si. Ia, i usunga ma paolo maururunga o le ainga le. O inala e tau wala mai si. Ia po nisi fo i tu o le ainga. Ai a whaafonga mai fo la ie wa ai tau malele o le ainga. E le si i mai. E le si. E o mai ia, tu sa pe lau te iloa pe le iloa tu sanga ie fai tu tono le nu. Ai o mai ia, e tā pena mai e le ngata o tonga. O le parepala malo, pusa apa, pusa masi, o manisi mea, le weye i ona pōnei, i o whaonga pusa moa,
ma pusa sosisi. Ya, a o le tele ana o mesa ye una po ma vai. Ia na vatu lea. E whapea, ya, o e le tau fulaina le la langa le na, me vatu na i lau fionga le sa, lau te lenga o le tato ainga o lo ta maui i o tato whanua ma le nu. Ya, me whai ele whalawe lawe, ele se si. A umala se whalawe lawe. Ona poto le whai le whaafetai, ma tala noa, ya, ua o ani me o tutoi, o le whalawe lawe. Nai whai ele whaasoa. Ioi. O anga nā matūna. Whaalawe lawe inei. O i lea. E sa iange ale si ia le laiku. A whapea fo ila o se whaalawe lawe tutonu se ta auso. Ia e upu whapea mauki oi avele si ile. A ole maliu o le to'olua o le uso. A le whai mai le si uso. Mauki oi avele si i. O matua i o le malamal. Le ale tua inga whaasamo. Ona fesili I fole o lo mafofau. Masalo ai ona ua lewa o na ola I Amerika nei. E peia o tūlanga ia e avatu o se wha manatu. Ai o te manatu ai maa losi tele o le tā mau o le pa ia mare mamalu o le atunu o loi Australia ma New Zealand. I tū maanga e pe o na masani ai tātou. Amerika nei la. Ia, ua mukua pule ale wha Samoa. O le ai o mao popo. Wa sisi ale la o le va o le tangata ia malu. A fai fo ia fai se tau pulenga. A walva la vea atu ai manisi. E le ono la vea I se tau pulenga lea. Le anga ese ale le tonu le pumo mo lea. Ia ese le tau pulenga o le vaitele. E te tauala na manino I ele vaaya I lātou. Awa e alua whalitama le mea. Ia le mea le wei. Ia, o le pe ua o kaupule mai le wharakamare ku wei le whalawalawe. Ia, ia whalitama e te tauā ona whaiv mua mua le lātou le pito. O whiko airo le ma whailoa ima mai lātou o lo tua le whalawalawe. Ia, aele I taunu mai le sao le ainga ma le ainga poto. Pela ina a manatu atu. Ia. O se whaalea lofa fo ina ia I lātou o tū e se whaalea. A wā o le a manga ese ma manga fele le alu si. O na le o le whail whaupunga na o lo mea ia a le uso po le ta uso. A watu fo e whapea, ia o le si ilea. Ia mara wha mo ia teo mai lātou. Lea la ua fele nei whapea si. O se le fisosoani na ia I lātou o tū o se whaarau. Ia. O le alanga I nei aso le upule o le wha mama a venga. A o le ai ama se vaenga I loa I se wha mama a venga I nei. O na liliu lo lea. E pi whapea o fisuia inga o whainga a whaamai ai tū mau e le a o I loo manatu lea teltonunga. E iei ani me ono suia. Ona oni mafua anga te tau e ono suia I. A whapela ua kofuar kakai ama sianga vali e whaapopo ina ia. E le langolango ina la. O lo whaalia pea le ina ngalo o sofina. Sa o le leila o fitalenga. Fe filoi solo mea te tau na whai ma mea le te tau na whai whaalawalawe. Ua e fitalai ai. Ma lo se tele le fia popoto o le tele o matai. O le isi matai e alu ma le mana malama. Ma le mana malama. Ioi. Whaafetai le fisosoani mai a sofina. Nau fionga na matua tūlanga ala. O le isi la mea le ua mai tau ina I ne ona po. E pise I ua tau pule mai e le ainga le matai. Ia. O nisi foi o whalawlabi. Le angai e pe ia ona ia ile mai tau I mea I e ua whainei. O I la tau tonua o le ta auso le e tū ai pe whapongai e le whalawlabi.
E se ala tau te pulenga. A nisi la vaenga o le whaletama. E tau pule whatasi fo ila tau. O na mulia i lea tu whatasi. Ai peo ila kou ia kua le whalolawe. O ngofa makau pule mai i nisi vaenga o le whaletama. Ia e tau pule fo. E le ai e le olo lato whaiva lea. E le olo lato tofi lea. Ua mokwa i le mangongi sa moa i ala tūlanga o le anga nuu le i nei Amerika. Mai maue pe ana whapea to tele nisi o maua ma ia a tonu o le ato e tal noina le nei mata upu te mi o mua. O le tūlanga lana pe ua le kerisiano ai le anga nuu. O na ua fele ma ua filoi solo le alua a le anga nuu. Ia ona polonga ai leo le ainga lo tua le whalawala. Le uminga adua kule si iar kuangange. Ai kaungu umari si iar kua finge. Ia. E tasi ale tala e ngangana ai le ainga lo tua le whalawala. Tole. Le vai le ainga lae o mai se mkwafia fai mea. Tūlanga lana e pi ufa apea mai tupulanga fau nei aso. Ua le iloa le mea a fai le nei anga nuu. O longa tangata o na o leanga nu. Ya. A umatai fo ila ye na yona popi o na sauno le fionga na matua u. O le makua fai le malama. Oni lele. O na umatai lana. E pe o le si whaana velave a sofina ma. O na o le me ua man, o na ua tala whaanau tele a. Pe o le mana o whaletama ese. Ina ia tofu ale le whaletama ia i tua whaletama. Male matai. Ia mana tua fo. O le mena sa waia to ina ia na po umawa. Wha malu ama ia la lato whengainga. Pi se ila se asa matai e se ia tupu anga fo yo tama whawhine. Ia, ai tele ai na ave tamatane. Le napi a fi naulai a inga i sa ilinga fo ni nofo. Yo na fa pele ya tau fa tel ngese mai o to langa o to tamafine. Nei lao na po. Pe wa vea le upule ia fa tutusa ia al fa sa fuaina o manuia. E pe uta ua fa pena o manuia. Ina ia pale umai sua fa matai. E nala ua pi o taule ai se ese senga o tamatane ma tamafine. Ia, talo fai. Ioi. Ai atonu ai ia se taimi e matua isa saa mai ai al tu ngā oa le nai lo fina ngalo so fina talo. Ai mai maupe ana fa pe fa avanua mai le utopia tūlanga te tele fa pena ia mamanua tele se oa ta te fa soa ma ave so ta sao ilo ta tunu ia ile nema ta upu ta ua tal noina ia tonu e te tala mai stemi o tūlanga lana o painga o wha lawe peila o nei ai o le ngata ile si ia ni ila ia o si ia ni fo ile vaenga lai o ia o le vaenga lai no fui i charfe ia o le o mai sa i nei le mota o lau fai ia o ane ala to ia ona fa pe nai le o le fitu na inga wele anga nu ona fa pe ai le o tupulanga fo nei ona po e mo koi fainga kāringa i fa samo o e pe o fa tolu ona o tau talangia le mele o te talo tamiti ina ia lo fangia le tua ia o lato matua ma le au matutua ia sone i o Samoa e sui le anga nu le anga o le festival an matu e kalesia le fai e a mata i fai ngā te talo ia e toros furu minuti ale umi o lau te talo e te latua fesina uta mai te talo le oa fo i lea e le lua pare fea ngai mane atua i mea o loi lo loto e te fie wha soa ai ma e o le atu i le atua ma e wha to e sea i le atua i ni o se
Ia, a umala, ona tusi leo sau te talo. E avela i te tonu o le longa le whatama o le festival o sunga le whaiwhi au. O inala e na te siaki na umai te talo nei. Ma tu i lunga o le website le tafsila whai. Ia ma te talo ai fo ia. I tūlanga o whina ngalo e o tusi. Ia. O inala e maua i te talo a tupulanga o aso nei. Ia na maua i te talo o lista mai titi. Ia lona manatu le na. O le tama ma le teine. E tai ese aia. Ia a o le e au ai ngā ama. Ia mea na ole ai nei tamiti. O le atu le atua. Ina ia fesosoani i la matua. Ina ia ave ese le anga nuu lea. Ua e whai mai. E maa neia le anga nuu. Ua loloto ua traditional tele. Ua more cultureful le. Ono na winga. Ua papanu tele la ta penanga ia ainga. Ua fele solo. Ia fua i le wha longo tamiti. I le oi o matua. O nao mai lo lea. Tusi la loi. Ale anga nuu aia e whai ngofie. A muli tonu a wale wha le toi wha au soa i fua sisi manga o le e le namu Samoa. E se ai wha au soa i. O na o le fianga ngana e le upu le wha apea fesu ia whainga e tu mau wha vai. O na o le fia manatu ia wha apea mai o le ainga la o si ia tu iai. Se le mau mea o le tama le ama malona au ai. Ia e alo whangia ia le tūla i mai o le afionga ia ve masa o le ainga. Ia se tanga i fo ila le masi i mai ia. Ona whapea nā le ona polo. O nisi foi. O la tunga ngana whapea. O le anga nu o Samoa. E kominisi. Ia. A tonu e sao foi. Ai. E se lo whanua noa i le upu. Le anga e maa. Ia na ofisil sili ale ma utau sa ili pe maa fua se ale tal tonunga e kominisi ia. Le anga nu o Samoa. Ia. A o le manatu la whapea. A kongi mai a le sao. E fia saunga, e fia kai fia. E le ai ase leo. O le au tautua. O le au ainga. Whakingoa. Kusa pe le mawhai. Ai oa sa ili. Ia. Le angala e le i e te tau fo i ona practice le mea le na. A wale tūlia ina ia ato toa. Le anga e mawaila isi upu e o le mokua fusukangi o le whainga o le ngi whalavila. I le mana ia na wha upu. O le alava le fōa ia le atua i ua au i le te mila. O sili tauranga. O nā e sila fia lo whai ainga le lei. A whia o le a e alu e te polonga e. Ina nei e ngā oia. Na soli leo le tūla whono le atua. Ai wharipui ei o le kula whongo wharakanga. Ia, ona e mā ngalo mai le tūla whono wharatangata. A ua ia lo wila i lumol silfang pa ia le atua. Se vanga nā, o e o le a o e malo loto salamu i la wang salaufa. Soli e le tūla whono le. A o mea lana. E au fo e alana wha ilo se leo le utautua i le sao le aing. O dia ia. O mea ua fo i le tua. E a vatu e o se le taulang. Pa malulu atu fo i pia le asau silsila. Ia ae ona o le mea ua ngatai le mawhai. Tau ala ona longo malu. Ma longo maalie. I le whaafafonga mai sa o i ka alofa i se au ainga. Ia o le mesilia o le na mafau mai matau mawhai mai. Pina ngalo malo hakai. A whai o Australia ma New Zealand o lo o le lei. E se aile a vea aile tātou ala leo e whaas. Whaasao ai nei. Whaasao ai nei se umatua tūla i mai. Osole. Malulu atu malo. A ua te ia ua nimo lau message le na mai. Komen.
Au te lei lopalan mafu anga wa retract ai ia lau message a malo. Ia ai po wa over fo ia upu pe ona ta wel tu la fono le pe on sa no iso ia sofina. Al fina ngalo la sofina le o ma watu. Wa ma tele le suafa I kafea aku I seis. Ai le mua so e po ai nga va I le tau aveina o lafa. Io e moni le lei. Ia ama natula ia I tūlanga pe ona ia whainga nofo fo I ma whainga matai o le tatu ai. Atunu. E le fotasi se ainga. A tamata atu nei lungo le observer ma le Samoa Times o nusi pepa ia o le wa online mai o le tatu atunu. Sole, koe ke kia pa I se laungi ngofo se ainga. A o sao whanga lao nofo. E kai se fulu wafe ka la ale nofo. O lona winga a lima se fulu ia leo whai o nofo ma matai ale ainga o le a whai. Ai tai se fulu wafe. Oka se kupe. Ai le leia la pe a wha amaria ina. Ai a ta apele fia le nuu ma le fio anga ma le tumalo I ta penanga la. O lona winga. O le waso e tupe ai tif. Ia ona mui ai le. Ai talu ai la. O le tau whai whana to manato o whale tama ese. E awa nga whai whaingi ngofo re ngai kou. O leo toi ai se mafo o le tūlanga le na o tama whawhine po tama tane e au le mele. E le anga sa ngata I ona pou mawai. Ona tā ua ia ni matai e maa ua mai I tama whawhine. O ni maupu. Ia ona ngata I ale I ona pou mawai. E ae o mai whaau mai ai ni ona pou. E soafa maupu o le atunu. E whai mai se tasi tal tonunga. E maa fua mai, ona ua pale tama whawhine. Au nei laso, oi, ele wha makai o lore kamare o lo makua. Mai iar kou a inga ngari, whai o kou, maa kou ke le koe, e sa, e moni ela le fina ngalo so fina. Wa maa tele le fia pai. Ai le lopo anga matu anga e mamalu oile. Tūlanga o le apa, o le amu oile pa. Ai o le tūlanga pe on tau matau watu I ai malo I lo fina ngalo. A whai o le lei Australia ma New Zealand. Ai se ana le a vea ai le nei ala leo. Ona o le ai a maria I le fina ngalo malo. Ya, wha mole se toi a tā mai alo fina ngalo se I toi manino le lei atu. Ia na watu fo I le I ai ma wha soa atu I se vai vainga. Ia, nela. Pe ona tā ua e sofina. Ia ai ina tutupu mua. A ovalo e leilola pe fia la whainga o upu o se comments Ai. E lea whaina pe wha tolu pe wha pe ova tu fo ona whaiasi vaenga ia ma send mai. Ia. Ona awa wai mai ale o se fina ngalo a tonu o le alea whaina ai. A tūlanga lana e whaingo fia le atu I o tātou tofi ma le whatino I no tūmanga. Ia, pe a awane I eila se tūlanga whapena. Ioi. O le tūlanga fo I lea e taua ina pai I ai. Ona whaitawina lea. Ia, o la ua ia matai o le tūlea. O la whai ua matai ia le whanau o le tūlea. Ia, tūlanga la e tausi mamalu ai tūlanga whapena. Ia. O te le mai loa la po le ase fina ngalo au a inga e mafua ai ona whaatele ni matai. Ona maua lole le tūlanga fole. E tasi le ingoa matai. E toi titi a afe tangata o la ingoa ai. A poto la a whapela e whali maono ia tangata e whaasafua e le sua whaitasi. Ia, matau lia foi. E leo matai uma e sao whangai tu tono le maota o le nu. Ioi. E ia matai o la natu tofia tu tono. Le angai
e ye matai e whaaleo whapea o le lautina lau le lei. Ia, o matai la nae i nisi awhio anga. Matai la nae tutu mai whafol Paulo le la. Ia. Ai a whapea la o matai longa e nofo pou. Ai whapea to ono pe e awa ova mal to se furu ia iai. Ono na winga. Ia e whainga ai e tono nisi awhio anga. E whaatili a mo le ua tau matua ina i se suafa. E pila o ia le na e suia umale au a lau whaia. E alu i tutono le mauta. A o nisi la lau whai e la iti mai. Ia. Su ele me o lai le lau wha. Wha va kua a mawasinga ua vangoa il kalakua. O ia ia whapen. Ia ona le tau mamaluina i lea o tofi o le suafa. Ma ua se e wha vai pou e le suafa. Pe tu Paolo mai e le suafa. I whafo il Paolo lao. Langa la na o le ua i eilanga nu o tātou. Wa a vea le mata pea o sao nisi o ai. Ai e whapena lenga nu. Ia ai a pa mai lola i whafo mai o le atunu. Una tau pule se i lo lea o whainga o pule pulenga a ainga. I whainga ma whaatinonga o la. Tūlanga lana o le vaenga le nai fia whaasoa tuai ia foi o tūlanga e mai o le leia o ta auso ma o te whaalongo pia lava leanga e kau ia i le suafa ia kakau foi ngā makai ai. I'm very disappointed when someone says that. Io e mo i le leia. E piwa tau langi a le pipi. Ia. Ma mea ua ia ialan manatu le nasa o fina. E te tau au na whai ese matai o. E lea whaina la e lo manatu pe a fina mai whapea. E po lea lava se suafa matai o. Ai a whapea la e fina wa tu tangata le ue il fina ngalo na pe on ta ua so se fina kose. So fina kose. E alu e matai e le matai sao le ainga. Ona e tau iai. Ia ona maa na ia lole ia te au le tū ma le anga le whai tuila. O tutuila. Ua su e a le aia sina fasi mea o lo DNA e te tau ai o. Uma pisupo. E pe ua tuila toto fai su e nga whapena i tutuila le mele fasino e fatino ne i tutuila. Le anga e ua tele le au fina o pepelo. E whape o lātou e tau i o le tūlea. O lātou e nā fua mai ai le alea. E o le nāla o ta oto i le unga le nā Amerika Samoa i la lātou whainga malo. A whapea e le ia te o ele DNA o le ainga le la. Ia. E le leile toi sisi o le lao lo waa. Ai toi fo lau le mea na e anga i. E pe o se teu te unga whapena e ta te tau manatu iei a sofina. E tau e a oi ona fo ia le tūlea. Le anga o isi a e pina mafua ona tō ona o se tautua. O tele mea whapena te tupu ia tātou sifo sofina. A manatua ele tele o nisi a fioanga. Ia. Whaau fiofi ale tamawhai. A ua te ia ua no fo mai whafole ala pia e. Ai whaau whalera ka mela vane o le whaafonga mai. O lea uma le tamawhai. E sea. Ona o le malosi a o le finau. Malisi vaenga. O le vai o ila tau e ana mea ia. Ono whaapea ua maua tupe maua tamau a inga le whanau le tamawhai. Ono whaapea o le tamawhai ua leva ona tautua le ainga o iale sa anofo le ainga ai ta ape tō tino le ainga. Ia, ono tūlanga pe ona. Ia.
o le maku ainga pinga kaua fainga I kulanga whapea. La ule a mai ase se ainga whatino ala utala noa I menu tupu ilo ainga. O na po uma vai. Sa tele ia tamatane o le ni ainga sa o il tala inga o tala le lei o na po futu atau nu o tala le lei. Yo ilu tato tunu. Ya fa solo mai I lava lea. O urua I whaife aua le ni ainga. Ya na maua ai le vai tau o le afe valu se lau. Fa solo mai ala. E o mai ala ia mātou nei au ngā tupuranga. Ya ele o misi ase le tofi o la mātou ainga e ta se alu ngā luenga. Ai pina vea la le fia o tangata o le ni ainga I le anga nu fau lea wha kerisiano. O pe wa tau le ano mai I le ainga. A ua whai anga I tala inga lea. Ma le o wha pupula ia vave so o lea tunu. I le tala inga pe na momoli atu e missionary lea tunu. E nala, o le isi la matai na tu la I mai nao na po. Ia, vai ane ane wha fonga anga Samoa, e le alo. O lona atali I whaila. Ia, o nei la ina vai le toina. Ia na wha pia mai lo lea o le wha matalanga le toina. Ia, maali lie o tau usoma. Ona o auto whanau o tele ina o ile. Ia a ona pona. E pei e whai mapine wha maua lau tala. E nao tamatane ana fili ia. E wha sao fo I se ainga. O le ae to tele ia. Ia alo fo ima whanau tama whawhine ala mato ainga. Ai pei ia o le ae wa ai ini whanau o tamatane. Ai ono whanau la ia tamatane woi e a onga whawhaiwhi au ma ua whaiwhi au fo inisi nātai. Na mafu ai la o na pale le tamawhai le tofi o le matu. Leo iai. Ia lulo le tamawhai la lau mai tangata o lo ngā o lo nā ainga moni. O no nofo I whanua o le ainga. O no foi si inisi. Alulava e koe poko mai la si a matko menti. E koe poko mai ko kongule kua a na mako ainga lenga pe I kalkalamba mau ona o le ngā luenga le tua. Ne ai. O toi titi a o alu umai to tonu le tino o le kamela. Whawhitaila I le tua. Ona po nei ia o la ui whafor kamela. E o tūlanga whapena. Ale mata la ila tau e ona ina mea tō tino ia. O le afuala na e o. E o le su e a le mea o la ila inkia. Ai sa whae mai tonule. E o le sifi o inkia. Tūlanga la na ua malepe e le tātou anga no ui nisi foi. Ainga. Ia o tūlanga e peo na amata e na talitala noa. Ia ona o tapenanga o whaalawalawe o ainga Samoa. E mai o ioa. E tapena a wharitama. Ona tuu whaatasi rolea. Ia leanga e whainga tāle wā maisi Paulo. E whapena. Ai mea o le mea ua iai I le taimile nei. E pe ua tau pule mai e le wharitama le tua le whaalawalawe. E isi whalikama ia o le vo e ka penga la koui. Ai o le whaalongo la iai nai tufo ina ave il so swani. Ya. Ai olo a le fua. E to maria ia manatu. Ai whaatino. A le temi la whaatino ai. Avelo iai ma. Tūlanga e pe on whawhautua iai nai us. Ai awani te ena. Wa o le te ena o sei tū malosi le na. Ia ma mawai le tūlanga fo leo le conflict of interest. Ai ia olo malua. Olo ale fua. Tino pea le tūlanga o taupule mai ai. Ai aua le ausia le whainumela. E pe on taupule mai o. Ai tali isina mea. Na whapea lea ia. O le mea lea malilie. O le ale ausia le sauwhanga e pe on au tau tau mai. O na mafuanga nei. Pai milanga. E aluatu lo iai.
e whaasaonga o mea ua ta oto ai leanga nu o Samoa. Ai a mai le tau pulanga mai o i le ai e le whapenga leang o ina lai fete e na iei. O nei ule le lei lole o se whaalawela. O le a te ia ua tawa i misa. Leanga foi. O whaalawelawe ia na whai e fisosoani na iuso ia. Na tala noa mai. O le tutupu tonu ai le vai taun nei o le leni e pe o na ta ua inisi e kalesia o le lent. O le teimi o le sauni uni atu o le tātou whaaola i o na puapuanga. O le teimi na whaao so ina i po e whanga fulu. Le tau mafa. Ai whea ngai mo le te apolo mo le te volo. E iela le taltonunga wha mātou katoliko. A whaina puapuanga tia le ke riso i whaao songa ia. E tātou te whiolinga tūlanga. E whaao so ina ngō fie i tātou. E maua i tātou tangata le loto ita. E sea, e anga sa whapena lo tātou atua e ala ia ke riso. E o tūlanga la ia pe o na tala noa mai na iusona. E so mana tu so e foina. Se a mea sa ufisoani le sa o la mātou whaalawela. O le a kongo. E na fsilsili ale ia. O le mafu angan na o lo mai o le isu nei o le tātou anganu. Se o tātou whaasoa. Ia, ioi, sa o le leia sofin. Ioi. O le tūlanga na lau ia. Ia pulenga Amerika Samoa. Ona ua fiu le ofisa o whaamsinonga. E whai whaamsinonga i tūlanga whapea. Ai mawani. O le matua pe pelo a whina wa istangata la o se e mai nei mea sina a inga. Ia. O le tūlanga na pise i e māua i le tala sofina kose. E whaapea na maa loi whaamsinonga. Ona ua māua a la tō whinau. Vai le whinau a alisi tu o ila tō moni ia e ona mea. Ai pale mai loa ila tō eleni suli moni o le ainga. O le ale mena tupu. Ia, le solo o ki anga whai. O inala e pe ona a matai ona liu le tō whama le whaautanga. Ai la tō fo i Amerika Samoa o lo pūlea i lo ngā lulu i lo fisa o whamsinonga. Maua lo mare unga le fono whai tūla fono. E ila o le aso e. A whaapea e le iaia sina vaenga o le DNA o lau susunga e whetau i ma o whafo mal ma whala whai mai pekelo. E moni lele, pānei a wholi nā tūra. E pise ia o tātou sisifo. E pi tau le mā tele le whina o pepelo lea. Ai mo le mea o le fia pai uma iai. O ai tama whawhine. Ia, ona whaasoa lo le whapenga. Ova maltai tōru se furu tangata le ingoa matai e tasi. Eisea, o tau le lava tangata matai, ia suafa matai, o toa tele le au whinau i tūlanga la whapena. E kakauanga makai la uka malanga o au o ke suri i o. Ioi. Pea ona e sa unoa, sofit. Tūlanga whapena. Ea la u tau whai ui uatultana noa ono le mana tultatu. Ia. E pe ona whaasoa i na iuso ia. Ona o le ua tu ele whaalawelawe. O le whale tama le tu ele whaalawelawe. Ona nofo matau pule isi whale tama. Ona o le malama. Na fisili mai lo le ona i tula whale fo. Na se fiso soani. Tala noa le iai. Ave iai le awala sa o le. Ia, ta ua ia whapea langa pise ia ua maua i nā taimi o pelafula fo inga ma sa ilinga o le moe ma le tō wha le atunu e ala i semina sa whai. E pe e tūla i mai ia. Ia, toi titia e ova ma le iwa 10% o le atunu e lango ina le manatu le. E tau pule a whale tama. Tau pule le saa ma le ainga i e oilo i le nuu ma tau sia le tūlanga maota ma le maota. Ia o nisi o ai tau malele. E o mai e le o mai e sii, ai o mai e fisosoani. Ia, o le tūlanga na ave e fisosoani na iuso, a la ula fisosoani na ave i e tausia pea le nofo le lei ma le whea alfani. O e whaatino. A whaia o le ale tūsanga na tau pule mai e o tau e o i le tau whale tama lea ua e tū o le whaalalawe. O le ausi ina i
maua le tūsanga. Oa ia ave ia whapea. O mātou mai moli mai le vaenga lea. E tau ina avanga lima le tūsanga na tau talo atu. Ai whapea nei. Ele ole anga nei al tātou tunu matu na masani ai Samoa. Ia, se ale tau pulenga autou. Se le sao whanga mātou muli ai. O na tātou tu whatasi lea. A watu se mea ua maua i mātou i nei. Ia, o whola mai fo isa autou tapenanga. O na tātou whatali ai lea i le sao ma le ainga poto. Ioi. E māta tolu la whapena i al whainga o sao whanga. Pale tama i tutonu o tau pulenga o whalawe a inga Samoa. Ia. Ma nei a tele le whaasoa mai, whaaftai le fisosoani mai, Josefina e teinane fhoi o le sunga ia malo hakai, ia ma le tamaitai a seu pepe, a tau vau, ma lo lava whaaftai lau tū tōwha, ma lau tō whautautanga ia na whaasoa mai, nei lau fia fhoi le anganga, o maua atu nisi vaenga, ia e ala fuai fhoi sa taita savalinga, ia atono o le whaafonga mai nisi to oi titi o le tātou tunu ua maua mai le tātou live le nei aso. O le tuele angang whaaftai ia ona o tamau a inga ia te utou o saa mai ia ma whaasoa mai o tō whinangalo. Ia lea la ua mautu oi fo i se vai inga fo i al si ufonga le taia fo i ala le na polkalame o le saa whial whai o i le nei aso. Ele manatu ia o tamau a inga yo le atua e fōa i mai mo i tātou vivi ia i le atua. Ia, ona o lo maua pēr teimi, tātou te whilawhula fōa i ma whaasoa i ai, ina i o tātou tui tō mānatua i tātou tūma tātou wanga, o tofi o le Samoa na ia fōa i mai. O i lia lea, o le atua na fōa i mai. Ia, ai mo le nei vai teimi le tātou whaasavalia o le vai tau o le whanga furu, ia po le vai tau o le leni. Ia, tātou ono sai. O le kai kongo fi, wai ia ona ia le tal tonunga le na, ia, o le vai tau a whaau sosonga, le anga o le vai tau whaau sosoina, ai lo tātou li whaau le ti Apollo. Ia, ia la ua tātou wanga atu ne iai. Ia pe on tātou iai le nei vai taimi o le Lent. Ia, ai e manu ia tele ana u whaafonga mai, ia, malau fi tāpua i mai, i teimi o tutoi o le nei au nanga. Ia la tātu nai pese se lua. Ia, a mai a pese ia, ia, ona mātou o tulole, isa mātou tala tau mā vai, ia na pō aile o le tātu. O, ia, si mai whaafonga.
na ua whaamuri na fōi le whaafonga ia I loutou pa ia e tusai o whaafie fianga a whaipese e pe o na moli atu pe a wālau whaafonga mai le nei pō. Ia, e le manatu, ia, le a seu whanua le waa o le nei au nanga le seu whonga le tae fōu le nei pō. Le ua mai tau atu, ia, tonu ala lata fo I teime pe o na whaatūlanga ina ia pe a manatu le au nanga Facebook Live. Ia, ai le mai loa I lunga o le YouTube. Ia pe popo I naso mātou manatu. Ia ai o le a sa ili tonu lava. Ia po ngā wheo ta oto ai. Ia manino. Ia e tusai o vaenga pe o ne iai. Ai ama tele atu mamatau atu le tātou parwhenga iai le nipo. Mole atu ai lua nganga whaaftai. Ia I lātou o lo mai moina ma tapua I mai fo I lung o e o lo whaangaina mai le app. Ia, ai te nane fo o lo fionga na matua lo fionga Sofina Ana Kose. Ia te nane fo I lo fionga ia puni puao. Seu pepe tau vau fono ti tau vau. Ia masio na li ia tasi. Ia male sunga ia malo hakai. E pe ona mawatu e whapea fo I tumata ia luma. Paule pe ona mawatu le tenu o mawai. Ia, ia le manatu. Ia, tātou te pena se vi inga o lo tātou tua. Pe a whai ua whaamaria ina lau tau whita whaafonga ma lau tau tātou inga I le nei aso I le tau tua. Ana se ufonga le tae fo a mata mai lava I le malama lama o mawai atu. Ia nau tau whiangai ma le fionga le whaatonu sunga le lia o au. Le sunga ia tu ila epa sua whaaftai sua. Ia, le nei fo I wau to ai tau nuu mai whaawau le au nanga lea. Ia, ai a whai ua le tau lau I lau tau silafanga o na o tūlanga foi o le suia whaafosei o le tūlanga ua mamoli atu ai I lo maota ma lo lawa. Ia, te nane fo o lau whaafanga mai le. Ia, mātou te whaatou ese ma whaa mau lalo atu le vaenga. Ia, o na o tūlanga e peo na iei foi. Ia, vaenga whaateko no losi o lo tātou mafuta I le aso ma le aso. Ia, o le mai loa ai po le ale wha le tono o iei le Facebook. O le a sa ili le lei si tae au mua. Ia, a whapela vo lo wha le tono o Facebook. Ia, o le a matua I longa o na maua mai se taimi o le tomaitai IT. Ia, se I ilo tutoa I tūlanga o tapu fo I lunga o Facebook. Ia, o na tau siusi le iai o sa mātou malue. Ia, o le nipo. Ia, loutou pa iai ma loutou mamalu. Whai lava ua iai so mātou wha le tonu. So mātou a leo. Ia, po wale tau tamali I sa mātou la fonga. Ia, o papa fo I loutou wha fonga mai. Ia, wha malulu watu. Le loa le tangata lona se. Ia, mai se manga longa. Ia, I nei au nanga. Fotu ai pea, e vai au tau au auna. Ia, au loutou anganga wha tamali. Ia, o le ale popona ai le toa ina. Ia, I loutou whinangalo. Au le nei pō ma loutou lango mai. Aua malia le loto. Malia le manatu. O malia I loutou wha tamali. E le ngata I leo loutou wha tau sala. Ia, pe o na lai loa ai lau whionga le mato Ia, ma le tau sala I tō tasi o whai masui. Ia, o le pa ia ma le māua lunga o le whalalanga klaupo. Ia, I le nei a fiafi. Ia, te nane foi o vaenga pe o na iei lau o nanga I ni pō. Ia, le tu polo inga lau o whionga I matua Ia, alo lo whatu. Pia no whai atu siwa matalang. I o misia foi a I lātou. I le mālio o lātou tanga ma sau nuanga. Ia, tu sai o le tātou maftanga I le aso ma le aso. Le ni pō. Ia, alo whangia le atua fuafuanga o tutoe. Ia, ma whaasa vale atu I ono malolonga. A mai le atua malama. Ia, tātou lau dua fsil whai I se tae au mua. I lona lofa ma lona malilei. Lau tō ona le ni o soi fuaina. Ia, whaatasi ai ma le lango mai o le whionga le whaatonu a vea ma IT o le nei pō. Ma te whaato wha soifua atu. Soifua ma ia manuia le pō.
malo uloto faangalo o ama mama panu faatasina ya u anu salende alofa so fano ai lo uola o te ino ai lenei pe afai hiwa ele langona ba iba sale masaninga ile miliona oh my love ai ofu ita ile tashoina le anga mama seinga ai anei waliwa le biosina tama ita ilo ainga ai etuli ya ita a osa pailo lu mana iyo ulima utifa mangalo malo uloto faangalo o ama mama panu faatasina ya u anu salene alofa so fano ai lo uola o te ino ai lenei pe afai hiwa ele langona naisa afi afinga isia ufanau ia puna pea le oli oli e o ile fa ababau tu salamba po ame uma ua pe afai fo you salauta usala tuai matai ai tonu mea uma ile sila fanga le matai o te fa mahalo malo uloto fa angalo o ama mama panu faatasina ya u anu salende alofa so fano ai lo uola o te ino ai lenei pe afai hiwa ele langona
vai hiwa ele lango